Bï Maath Col Garaŋ Awan ala piɔ̈th de roor, na bɛ puɔ̈r puɔ̈r ka cie ɣap, na bɛ liir ke mamiri. Piny ka bï wa mum, ajo yök acak wa kuɛny, wa cïk agök cie ye kɔ̈th. Wɛ̈ɛ̈r raan kë piɛth ka go cool ë kërac akën thöördë, ye piny bï tïŋ adë. Piny ka bï wa mum, ajo yök acak wa kuɛny, wa cïk agök cie ye kɔ̈th. Wɛ̈ɛ̈r raan kë piɛth ka go cool ë kërac akën thöördë, ye piny bï tïŋ adë. Piny ka bï wa nuan, ajo yök acak wa kuɛny, wa cïk agök cie ye kɔ̈th. Wɛ̈ɛ̈r raan kë piɛth ka go cool ë kërac akën thöördë, ye piny bï tïŋ adë. Piny acï rɔt wël ma wun lual piny wäär, yen ë kuɛth ɣɔ̈k, yen ke piny yen ë jiëk rɔt gam, ku piny man ë wëu acï raan gam, raan cä kuɛth ke yïn lɛ̈r ë jɔk abï ŋuɛ̈n ë ŋɔ̈ŋ. Piny acï raan gam raan, yeŋö ye piny kɔɔr, yeŋö ye piny kɔɔr, cï raan rɔt thuet, ka lɛ̈r ë ŋɔ̈ŋ abï ŋuɛ̈n kuɛth, ye bɛ̈r la kuɛth ke yïn lɛ̈r ë jɔk abï ŋuɛ̈n ŋɔ̈ŋ, piny acïn ke gam. Akɔ̈u jök piny acie tïŋ, yeŋö ye piny kɔɔr, yeŋö ye piny kɔɔr, cï raan rɔt thuet, ka lɛ̈r ë ŋɔ̈ŋ abï ŋuɛ̈n kuɛth, ye bɛ̈r la kuɛth ke yïn lɛ̈r ë jɔk abï ŋuɛ̈n ŋɔ̈ŋ, piny acïn ke gam. Akɔ̈u jök piny acie tïŋ, yeŋö ye piny kɔɔr, yeŋö ye piny kɔɔr, cï raan rɔt thuet, ka lɛ̈r ë ŋɔ̈ŋ abï ŋuɛ̈n kuɛth, ye bɛ̈r la kuɛth ke yïn lɛ̈r ë jɔk abï ŋuɛ̈n ŋɔ̈ŋ, piny acïn ke gam. Akɔ̈u jök piny acie tïŋ, yeŋö ye piny kɔɔr, yeŋö ye piny kɔɔr, cï raan rɔt thuet, ka lɛ̈r ë ŋɔ̈ŋ abï ŋuɛ̈n kuɛth, ye bɛ̈r la kuɛth ke yïn lɛ̈r ë jɔk abï ŋuɛ̈n ŋɔ̈ŋ, piny acïn ke gam. Akɔ̈u jök piny acie tïŋ. Ma jöŋ dul yuk röt thek, ba ya lɔ ciëën, piny arac anɔŋ yic akɔ̈n dɔ̈ɔ̈r, piny ɣɔn la rɔt cam, piny ariääk, ba ya lɔ ciëën, piny awɛc kɔc, piny arac anɔŋ yic akɔ̈n dɔ̈ɔ̈r, piny ariääk, ba ya lɔ ciëën, piny awɛc kɔc, piny arac anɔŋ yic akɔ̈n dɔ̈ɔ̈r, piny ariääk, ba ya lɔ ciëën, ma jöŋ dul yuk röt thek, piny awɛc kɔc, piny arac anɔŋ yic akɔ̈n dɔ̈ɔ̈r, ba ya lɔ ciëën, ma jöŋ dul yuk röt thek, piny awɛc kɔc, piny arac anɔŋ yic akɔ̈n dɔ̈ɔ̈r, ba ya lɔ ciëën, ma jöŋ dul yuk röt thek, yeŋö ye piny kɔɔr, yeŋö ye piny kɔɔr, cï raan rɔt thuet, ka lɛ̈r ë ŋɔ̈ŋ abï ŋuɛ̈n kuɛth, ye bɛ̈r la kuɛth ke yïn lɛ̈r ë jɔk abï ŋuɛ̈n ŋɔ̈ŋ, piny acïn ke gam. Akɔ̈u jök piny acie tïŋ, yeŋö ye piny kɔɔr, yeŋö ye piny kɔɔr, cï raan rɔt thuet, ka lɛ̈r ë ŋɔ̈ŋ abï ŋuɛ̈n kuɛth, ye bɛ̈r la kuɛth ke yïn lɛ̈r ë jɔk abï ŋuɛ̈n ŋɔ̈ŋ, piny acïn ke gam. Akɔ̈u jök piny acie tïŋ, yeŋö ye piny kɔɔr, yeŋö ye piny kɔɔr, cï raan rɔt thuet, ka lɛ̈r ë ŋɔ̈ŋ abï ŋuɛ̈n kuɛth, ye bɛ̈r la kuɛth ke yïn lɛ̈r ë jɔk abï ŋuɛ̈n ŋɔ̈ŋ, piny acïn ke gam. Akɔ̈u jök piny acie tïŋ, yeŋö ye piny kɔɔr, yeŋö ye piny kɔɔr, cï raan rɔt thuet, ka lɛ̈r ë ŋɔ̈ŋ abï ŋuɛ̈n kuɛth, ye bɛ̈r la kuɛth ke yïn lɛ̈r ë jɔk abï ŋuɛ̈n ŋɔ̈ŋ, piny acïn ke gam. Akɔ̈u jök piny acie tïŋ. Aŋuɔ̈ɔ̈liɛn thɔn ë. Agur ma jum ame, tɔŋdiɛn agur alike. Agur ma gɔ̈k ye guir guɔk ë tɛm. Nin gɔ̈k thïn ma wël. Ye da we ye miɔɔr. Ye ya gɔl agur ma Nhialic ma me ye. Wa muɔɔr yï ye wut kɔc ye. Wa muɔɔr dam yɔl ya bɛ̈n. Wa muɔɔr wut kɔc ye. Wil dhia, tam ka yen akuil ma ba lueth, tam ka yen akuil ma. Mɛn Nhialic ma mera, jam nyuɔr yï ke wut kɔc le, thöŋ ya kun nyuɔr ya bɛ̈n, thar nyuɔr ke wut kɔc le, bɔ̈ ni nɛr, na ma meri töŋ yen. Wil dhia, tam ka yen akuil ma ba lueth, tam ka yen akuil, wën a waliŋ, ku ye da we miɔɔr, ye kɔc lɔ guɔ mɛn Nhialic ma mera, jam muɔr yï ke wut kɔc le, tɔŋ ya gäm nyuɔr ya bɛ̈n, thar nyuɔr ke wut kɔc le, jɔl a bɔ̈ ni nɛr, na ma meri töŋ yen, na ya la jam wil dhia, tam ka yen akuil ma ba lueth, tam ka yen akuil ma, wën a waliŋ, tam ka yen, ku ye da we miɔɔr, tam ka yen, ye kɔc lɔ guɔ mɛn Nhialic ma mera, wa muɔr yï ke wut kɔc le, tɔŋ ya gäm nyuɔr ya bɛ̈n, thar nyuɔr ke wut kɔc le, jɔl a bɔ̈ ni nɛr, na ma meri töŋ yen, na ya la jam wil dhia, tam ka yen akuil ma ba lueth, tam ka yen akuil ma ba lueth. Abï yom nɔm, akïn bï jal a wo juɛl, pan ma bïk dɛl. Ba daai lɔr kote, jɔŋ ma kui̱ wɛn ya, agutu, ba daai jɛl a wun piɛn gɔŋ. Duŋ tɔɔr wɔ bï, cɔl agudiɛn mi ŋäc yïn ya lek ri. Jɔŋ ma kui̱ acï rɔ gudɛn, jariɔŋ ka mɛr anyɔ, weŋ lei. Tɔŋdiɛn abï ya wei ke miɔɔr wuɔɔr, yɛn ee ke tɛ̈k yï toor. Wuɔɔr acï ya kuër rɛɛr ka cie mai. Amiriɔm lɔ kɔn kï bï jal a wo juël, ku ba piŋ tɛ̈n. Panda yï lɔ kɔ̈k. Ku ma kuc wɛn ya ke lɔ go tui, a dɛ̈r yï cï rɔ go në piɛn gɔ̈k. Nɔn ë tɔɔr wɔ gï, cuɔl akutdiɛn nï, ë nyin ya lek riit. Jɔŋ ma kuëë cï rɔ kutdiɛn, ca riɔ̈ɔ̈k dɛ̈ bɛ̈ɛ̈r anyɔɔk wën lei. Tɔŋdiɛn abï ya wei ke miɔɔr wuɔɔr, yɛn ee ke tɛ̈k yï toor. Kuën nyaai, wën acï ya kuër rɛɛr ka cie mai. Kën jɔt amiriɔm në wek kï bï jal a wo juël. Panda yï lɔr kɔ̈k tɛ̈n, ma kuc wɛn ya lɔ gut tu ya dɛ̈r yï cï rɔ gut piɛn gɔ̈k. Në tɔɔr wɔ gï, cɔl akutdiɛn nï, ë nyin ya lek riit. Jɔŋ ma kuëë cï rɔ kutdiɛn, ca riɔ̈ɔ̈k dɛ̈ bɛ̈ɛ̈r anyɔɔk wën lei. Tɔŋdiɛn abï ya wei ke miɔɔr wuɔɔr, yɛn ee ke tɛ̈k yï toor. Kuën nyaai, wën acï ya kuër rɛɛr ka cie mai. Yɛn ee ke bɛ̈n ke jɔt, amiriɔm lɔ akï bï jal a wo juël. Ku ba piŋ tɛ̈n, panda yï lɔr kɔ̈k tɛ̈n. Ku ma kuc wɛn ya lɔ gut tu ya dɛ̈r yï cï rɔ gut piɛn gɔ̈k. Në tɔɔr wɔ gï, cɔl akutdiɛn nï, ë nyin ya lek riit. Jɔŋ ma kuëë cï rɔ kutdiɛn, ca riɔ̈ɔ̈k dɛ̈ bɛ̈ɛ̈r anyɔɔk wën lei. Tɔŋdiɛn abï ya wei ke miɔɔr wuɔɔr, yɛn ee ke tɛ̈k yï toor. Anɔ kuën nyaai, wën acï ya kuër rɛɛr ka cie mai. Amiriɔm lɔ akï bï jal a wo juël. Ku ba piŋ tɛ̈n, panda yï lɔr kɔ̈k tɛ̈n. Jɔŋ ma kuc wɛn ya lɔ gut tu ya dɛ̈r yï cï rɔ gut piɛn gɔ̈k. Në tɔɔr wɔ gï, cɔl akutdiɛn nï, ë nyin ya lek riit. Jɔŋ ma kuëë cï rɔ kutdiɛn, ca riɔ̈ɔ̈k dɛ̈ bɛ̈ɛ̈r anyɔɔk wën lei. Tɔŋdiɛn abï ya wei ke miɔɔr wuɔɔr, yɛn ee ke tɛ̈k yï toor. Ku wën acï ya kuër rɛɛr ka cie mai. Amiriɔm lɔ akï bï jal a wo juël. Panda yï lɔr kɔ̈k tɛ̈n. Ma kuc wɛn ya lɔ gut tu ya dɛ̈r yï cï rɔ gut piɛn gɔ̈k. Në tɔɔr wɔ gï, cɔl akutdiɛn nï, ë nyin ya lek riit. Jɔŋ ma kuëë cï rɔ kutdiɛn, ca riɔ̈ɔ̈k kï raan bɛ̈ɛ̈r anyɔɔk wën lei. Tɔŋdiɛn abï ya wei ke miɔɔr wuɔɔr, yɛn ee ke tɛ̈k yï toor. Ku wën acï ya kuër rɛɛr ka cie mai. Amiriɔm lɔ akï bï jal a wo juël. Ku ba piŋ tɛ̈n, panda yï lɔr kɔ̈k tɛ̈n. Alɛŋ wa mïr ɛn buk bɛ̈n support. Wo lɔ bɛ̈n wut të mec arëët. Lɛŋ wa mïr ku luk bɛ̈n ke ka cuk support. Ee yok lueel cï kɔc guëër. Yen ë cɔk wok cä bɔ̈. Lɛŋ wa mïr randa. Lɛŋ ma kuek cï la yen miɔɔr wut. Ka wo lɔ bɛ̈n wut, ku jɔ wo lueel wo bï lɔ tënë dhimila, alɛŋ wa mïr. Thank you so much. Lakin kɔc bɛ̈n, ke ka cï ba gäkda. Shukran. Ke kɔɔr buk bɛ̈n support. Wek cuk leec. Thank you. Jaguɔm Media. Welcome. Cuk leec. Cie simple thing, ku ba jal a woi të ŋɛc tï la ke Madiŋ Boy. Acuk röör arëët. Yes. Adiäär ka wël kën nyïïr kën ke jɔ tïŋ ka ke tïŋ ka. Ku ma ku wek ka nyïïr ka wël ya ke. Yes. We want people. Acuk loor ka bɛ̈n. Awulian. Awulian pan yïn cï. Wow. Okay. All right. Welcome to Shortcut. It is a all about Alemi concert today. It's a will women and girls. All right. Cultural show. Ai, dan, dan, ai, cɔl dan kënë. Wany ku raan kany wec ke piny wek kɔc kääc ke. cï baai rɔt maan, ba kany dɔ̈ɔ̈r Kiir Mayardit. Biöŋ many bï kɛm. Biöŋ many awïc ke cï baai rɔt maan, ba kany dɔ̈ɔ̈r Kiir Mayardit. Biöŋ many bï kɛm. Biöŋ many awïc ke cï baai rɔt maan, ba kany dɔ̈ɔ̈r Kiir Mayardit. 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 Ku nyan Deŋ tïŋ bɛ̈ny, ka bï lɔ̈ŋ de lueel, ba kany dɔ̈ɔ̈r Kiir Mayardit. Bɛ̈ny Deŋ Macala, ka bï lɔ̈ŋ de lueel, ba kany dɔ̈ɔ̈r Kiir Mayardit. Ku dɔ̈ɔ̈r ala thany lɔ̈ŋ bï Amerika, cï Riɛk Macar gam, ba kany dɔ̈ɔ̈r Kiir Mayardit. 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 Ba kany kuɔl, kuɔl, kuɔl Manyaŋdït. Ba kany kuɔl, kuɔl, kuɔl Manyaŋdït. Ku thɔl Marial Abuɔc. Ba kany kuɔl, kuɔl, kuɔl Manyaŋdït. Ku thɔl Marial Abuɔc. Yïn bɛ̈ny Peter Matiŋ yak ë jam. Ayuk Peter. Yïn bɛ̈ny Peter Matiŋ yak ë jam. Bɛ̈ny nhiar juɛɛr baai shirkat. Ku bɛ̈ny Peter Matiŋ yak ë jam. Ku bï lɔ̈ŋ de lueel, bɛ̈ny nhiar juɛɛr baai. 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 Bɛ̈ny nhiar juɛɛr baai shirkat. Ku diɛn Garaŋ Atak. Garaŋ wun mac. King Pro Badass. Thukar jala dɔk ku jai thiaak ë leŋ inɔm. Aduɛŋ de nyanya ni muɔny aduɛŋ nyan ë dhiɛŋ aduɛŋ lɔŋ woori wa ye nyɔɔth wuɔr kɔ̈ki. Thukar jala dɔk ku jai thiaak ë leŋ inɔm. Aduɛŋ de nyanya ni muɔny aduɛŋ nyan ë dhiɛŋ aduɛŋ lɔŋ woori wa ye nyɔɔth wuɔr kɔ̈ki. Ku na cieŋ tɛŋ amer, ku jako kɔ nyaŋ ma gɔl dit kua kuɔl yuɔ̈ɔ̈t ma biɛi wun biɛi. Ku na cieŋ tɛŋ amer, ku jako kɔ nyaŋ ma gɔl dit kua kuɔl yuɔ̈ɔ̈t ma biɛi wun biɛi. Nyan wun a kuaŋ ma cä dit nyan ë diɛn aduɛŋ rin aguɔ̈ɔ̈ri wa cïn guɔ̈u ma thabiɛn. Nyan wun ma biur deŋ anyuɔn. Nyan wun thoŋ bam na guɔ̈ɔ̈ri wa cïn guɔ̈u ma thabiɛn. Nyan wun a lir kuany atɛm. Nyan ca wur Nɔŋ guɔ̈ɔ̈ri wa cïn guɔ̈u ma thabiɛn. Dual ma wut aye kuath alɛm 12. Aye duɔl daai kueer mɛnh koor jale. Kila tuŋ diäk ee diɛŋ cïr gaic ayen kun wöl kueer lɔn koor jale. Ku diɛn adɛŋ ee tiɛɛŋ ë baŋic ka yen rek döŋ kueer dïn koor jale. Thɔn ma juku cï yuɔɔp ë tiiŋdu kɔ̈u aye thii kɔɔr kueer weŋ koor jale. Ku diäär kua ye ke thiaak ɣɔ̈k diäär piɛth kɔn ë jal ëbën. Diäär kua ye ke thiaak ɣɔ̈k diäär piɛth kɔn ë jal ëbën. Thukar jal adɔk ku jai thiaak ë leŋ inɔm. Aduɛŋ de nyanya ni muɔny aduɛŋ nyan ë dhiɛŋ aduɛŋ nɔŋ guɔ̈ɔ̈ri wa ye nyɔɔth wuɔr kɔ̈ki. Thukar jal adɔk ku jai thiaak ë leŋ inɔm. Aduɛŋ de nyanya ni muɔny aduɛŋ nyan ë dhiɛŋ aduɛŋ nɔŋ guɔ̈ɔ̈ri wa ye nyɔɔth wuɔr kɔ̈ki. Ku na cieŋ tɛŋ amer, ku jɔku kɔ nyaŋ ma gɔl dit kua kuɔl yuɔ̈ɔ̈t ma biɛi wun biɛi. Ku na cieŋ tɛŋ amer, ku jɔku kɔ nyaŋ ma gɔl dit kua kuɔl yuɔ̈ɔ̈t ma biɛi wun biɛi. Nyan wun a kuaŋ ma cä dit nyan ë diɛn aduɛŋ rin aguɔ̈ɔ̈ri wa cïn guɔ̈u ma thabiɛn. Nyan wun ma biur deŋ anyuɔn. Nyan wun thoŋ bam na guɔ̈ɔ̈ri wa cïn guɔ̈u ma thabiɛn. Nyan wun a lir kuany atɛm. Nyan ca wur kë nɔŋ guɔ̈ɔ̈ri wa cïn guɔ̈u ma thabiɛn. Dual ma wut aye kuath alɛm 12. Aye duɔl daai kueer mɛnh koor jale. Kila tuŋ diäk ee diɛŋ cïr gaic ayen kun wöl kueer lɔn koor jale. Ku diɛn adɛŋ ee tiɛɛŋ ë baŋic ka yen rek döŋ kueer dïn koor jale. Thɔn ma juku cï yuɔɔp ë tiiŋdu kɔ̈u. Aye thii kɔc kueer wëŋ koor jale. Ku diäär kua ye ke thiaak ɣɔ̈k, diäär piɛth kɔn ë jal ëbɛ̈n. Diäär kua ye ke thiaak ɣɔ̈k, diäär piɛth kɔn ë jal ëbɛ̈n. Last man we wun Agut Maŋök. DJ Kuɔl Ŋɔŋ Yup Guth. J Wonder Promotion, TI Promotion, DJ Dot the whole Mix Master. Pat ke gol ciɛŋ ma ka cï bɛ̈n. Adhuëŋ ë cieŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Adhuëŋ ë cieŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Adhuëŋ ë cieŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Ɛn rëër kë anhiar cieŋ. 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 Ku piɛth piu ke gai cieŋdu. Mat ku piɛth piu ke gai cieŋdu. Mat ku piɛth piu ke gai cieŋdu. Mïth ka dhïn cï duur ë cieŋ yɔm, Ɛn rëër kë anhiar cieŋ. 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 Adhuëŋ ë cieŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Adhuëŋ ë cieŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Adhuëŋ ë cieŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Ɛn rëër kë anhiar cieŋ. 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 Mat ku piɛth piu ke gai cieŋdu. Mïth ka dhïn cï duur ë cieŋ yɔm, Mat ku piɛth piu ke gai cieŋdu. Mïth ka dhïn cï duur ë cieŋ yɔm, Mat ku piɛth piu ke gai cieŋdu. Mïth ka dhïn cï duur ë cieŋ yɔm, Ɛn rëër kë anhiar cieŋ. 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 Adhëŋ ë cäŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Adhëŋ ë cäŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Adhëŋ ë cäŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Ɛn rëër kë anhiar cieŋ. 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 Mat ku pian piu ke gai cieŋ du. Mat ku pian piu ke gai cieŋ du. Mat ku pian piu ke gai cieŋ du. Ɛn rëër kë anhiar cieŋ. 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 Adhëŋ ë cäŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Adhëŋ ë cäŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Adhëŋ ë cäŋ ajuëc në wuɔ̈ɔ̈dic agut juric, raan bï cieŋ ke raan acie liu piny nɔm. Ɛn rëër kë anhiar cieŋ. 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 Mat ku pian piu ke gai cieŋ du. Mat ku pian piu ke gai cieŋ du. Mat ku pian piu ke gai cieŋ du. Ɛn rëër kë anhiar cieŋ. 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 Dït ŋɔɔk ka ke cak ler go thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Diŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyin da ku Palaŋ le, pan Ajaŋ gɔr be, ku ŋɔɔk ka piöl. Dït ŋɔɔk ka ke cak ler go thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Diŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyin da ku Palaŋ le, pan Ajaŋ gɔr be, ku ŋɔɔk ka piöl. Dït ŋɔɔk ka ke cak ler go thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Diŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyin da ku Palaŋ. bï. Baai bï wɔ bï, ku ma tiɛŋ adïŋdïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r. Tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔdït, adɔl ku biöödït, abiöör wëi wunda, abï lɛɛr ë mec ë madun, alɛɛr tony ajuɔɔk kunyda. Yen kɔŋ athɔɔndït ë baai bï. Baai bï wɔ bï, ku ma tiɛŋ adïŋdïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r. Tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔdït, adɔl ku biöödït, abiöör wëi wunda, abï lɛɛr ë mec ë madun, alɛɛr tony ajuɔɔk kunyda. Yen kɔŋ athɔɔndït ë baai bï. Baai bï wɔ bï, ku ma tiɛŋ adïŋdïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r. Tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔdït, adɔl ku biöödït, abiöör wëi wunda, abï lɛɛr ë mec ë madun, alɛɛr tony ajuɔɔk kunyda. Wundït ŋɔɔk ake cak ler guɔ̈p thuat, wundït maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, wundït ajuɔŋ kunyda ku palaŋ lek, pan ajaŋ ŋɔr be kuei ŋɔɔk apiöl. Wundït ŋɔɔk ake cak ler guɔ̈p thuat, wundït maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, wundït ajuɔŋ kunyda ku palaŋ lek, pan ajaŋ ŋɔr be kuei ŋɔɔk apiöl. Wundït ŋɔɔk ake cak ler guɔ̈p thuat, wundït maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, wundït ajuɔŋ kunyda ku palaŋ lek, pan ajaŋ ŋɔr be kuei ŋɔɔk apiöl. Yen kɔŋ athɔɔndït ë baai bï. Baai bï wɔ bï, ku ma tiɛŋ adïŋdïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r. Tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔdït, adɔl ku biöödït, abiöör wëi wunda, abï lɛɛr ë mec ë madun, alɛɛr tony ajuɔɔk kunyda. Yen kɔŋ athɔɔndït ë baai bï. Baai bï wɔ bï, ku ma tiɛŋ adïŋdïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r. Tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔdït, adɔl ku biöödït, abiöör wëi wunda, abï lɛɛr ë mec ë madun, alɛɛr tony ajuɔɔk kunyda. Yen kɔŋ athɔɔndït ë baai bï. Baai bï wɔ bï, ku ma tiɛŋ adïŋdïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r. Tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔdït, adɔl ku biöödït, abiöör wëi wunda, abï lɛɛr ë mec ë madun, alɛɛr tony ajuɔɔk kunyda. Agnes Abona, from Kɔŋɔr Rundit. Matron of the day, Mama Dan Ding Duot, from Kɔŋɔr Rundit. Tiŋ de ɛn wën, yen ee tiŋ Bor, we nyan Awil ŋar kɔc, ee tiŋ Kɔŋɔr Rundit. So today, aluel aye kööl Kɔŋɔr Rundit, ënë dïndït. So, wɔ mïth biɔk arëët, ku piɛth, ku Independence Day, bu celebrate, kën wɔ dït kuɛn ke paan Bor yï Kɔŋɔr, kën wut Abɔdit. Ba yen, ke dhaman ca bï jɔt, gaya yuel looi londiɛn wën cä lakin. Can wɔ bï gɔl. Ke dhaman ca bï jɔl. Raan wɛ̈r Nhialic yen ka bä cɔɔl. Bï këda bï lieu thok lɔ̈ŋ. Acan wɔ ye kɔ̈k Nhialic. Ku na yïn ya. Ba nyic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cu leec Meleŋ de dɔ̈ɔ̈r në ye kööl piɛth cä yiën wɔɔk yïn Nhialicda. Ënë kööl kɛ̈ɛ̈r wɔ alamda buk jar nhial, ku alamda aŋot ke tɔ̈ nhial agut en cï ëmënë. Ee kööl mit wɔ piɔ̈ɔ̈th ke wɔ South Sudanese. Raan cï dhiëëth ëbɛ̈n ee tiɔm yic amit piɔ̈u. Yen päl wɔ ka cuk ke wuɔ̈c wäär thɛɛr, ku cɔk kööl cɔk ee kööl cï thiëëc tɔŋ wɔɔk. Bï kɔc tɔ̈ në cär yic, kɔc tɔ̈ në kanitha yic, kɔc diɛɛr lɔ̈ɔ̈r ë ɣänkɛn diɛɛr ke keek. Në kë cïn e nyuɔɔth bï ya liir, du yïn Nhialic guiir ayeku yök ë ca gam. Bï kë tɔ̈ ke diɛɛr apiɛth agut bï kë dhuk ɣöötken yiic, ku bï cïn kë piŋ, ku bï cïn kë loi rɔt, ku yïn buk leec rin wär rin kedhie, rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Akëny kɔn biö. Mama Adam Adhiaŋ, Adam Diŋ Duɔ̈ɔ̈t, ku jɔl a nyan Thukar Jalë, Athiɛɛi Paul, Adaŋ Aliɛɛr, wek cä ke loor, paan Abɔdit, Independent Day cï Abɔdit guiir, të ben wo cɔɔl ëkööl ba kɔc bï brief kɔc ke Junub Thudan, wek cä ke loor, wek cä ke leec, bɛ̈n cï we bɛ̈n, bï rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Cï jam de cï bï dït arëtic. Ëkööl kënë cït kööl paan Abɔdit, ku cït kööl Jalë, lakin ë kööl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Cïn kë dït kë liu Kɔŋɔ̈ɔ̈r thïn. Yïn cï bɛ̈n loi Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke ye tueet. Na liu këde yic, ke malaŋ cïn ë ca wai kënë. Ku ka cie ye pathuɔ̈ɔ̈rdiɛ̈, ke ya gɔl paandiɛ̈ agut ba bï guɔ̈r tɔ̈ an thïn cï man. Na de kë këriëëc ëbɛ̈n de Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke ye dït. Alar jamic. Ke kɔc kën kɛn ke lueel cï man yï Mama Mira, yïn ca welcome ba bɛ̈n stage yic. Ëkööl Independent Day, na cï Nhialic la gur piɔ̈u, ca mïthku bï neem, ke yïn cu welcome ya, de ba cath wo mïthku. Ëkööl kënë, ë cɔu raan cɔl Alɛm Amir, Alɛm Amir, ë my brother, paanden Abɔdit. Ku Alɛm Amir, ë na lɔr background de, ke ka naŋ yï Col Ajuic, Col Waar arëtic, naŋ yï Col Mayɔu Baar, awär amɛn ke Alɛm Amir wäär paanden Abɔdit. Ke ka ke ye pal kërë dhëŋ, ye pal ke kërë dhëŋ, ë ya kërë paan, ë ya kërë paan ma kërë dhuɔl jɔk. Man Alɛm Amir, ë cie kë bï gɔl piny de Juba, ë kë thɛɛr de kuanden, ë kë kuanden looi apiɛth. Tɛ̈ nan raan Thukar Jalë, tɛ̈ raan paan Athɔ̈ɔ̈c, cï ka nyic, man adë ke cï dhëŋ, ë kërë paan ma kërë dhuɔl jɔk. Alɛm Amir ya, raan cï Nhialic ŋiɛc caan, yɛr ke yiic ëbɛ̈n, cïn kë yen kɔc ŋɔn, ke ye raan de jäl ŋuer, ku jäl amaan ke ye ke cem, ke ye ke lueel dïnde yic, aliu. Kënë anyicku paan en Abɔdit, ke Alɛm Amir, ë mɛnh raan dït, ku ke muthul rɔt de, ku diɛɛr ke ëbɛ̈n na yen ke panen kɔ̈k bɔ̈ cök aye ke jam cï kën adë ke yen wek panen ëbɛ̈n acïn raan kɔɔr bï ya ke dït rac, yak ke diɛɛr mɛ̈t baai. Fa kënë lë ba lɛ̈k week, ɛn ya, kan ë thɔn abɔ̈ nyɔk. Anɔŋ kë ca waan lɔŋ Alɛm Amir, ku në lɔŋ ëköölë, ëkööl kënë ëkööl ayum däŋ raan ëbɛ̈n, ku na cï nyïïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aya luel na ca gut nïïm nyïïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ka be, aba ya looi ya Independent Day, ya ruɔ̈n thok, ya wo gut nïïm ë këduɔ̈n. Atɔ̈ ya kënë. Na cuk gääu, ku cï zaman cï lɔ, kɛn cï bï jam arëtic. Ku I'm happy to see you. Wek ke kɔc new face cï bɛ̈n tënë bɛ̈n. Nhialic kënë week, ku ka nɔŋ kɔc kɔɔr wek arëtic, ke kɔc ke yiic bï we tïŋ gup, ku we cie ke yök. Mïth kuɔ tham ke bä ya bɛ̈n däŋ wɔ, ku bï ya gɔ̈k ke week, we cuk ke nhiaar man cï we nyuc wɔ nhïïm tueŋ ënë. Ku na lɛm amïr abuk kɔn lec, na lɛm amïr abuk kɔn lec bɛ̈n cie ke wɔ bɛ̈i. Ku na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ke wɔ bï ya tɔ̈ ya ku cï kööldä. Ɛn jam de cï bï dït, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Kɔc ke bäny ke röt thii cï bɛ̈n, ku shabab de Junub Sudan kɔc kuɔn cï bɛ̈n ëbɛ̈n, akë lɔ juëc ka bɛ̈n, aa röt both arëc can bï bɛ̈n ë kënë yic. We ca ke leec bɛ̈n cï we bɛ̈n, na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, Nhialic bɔ̈ bɛ ŋö bɔ̈ dhuɔ̈k ɣɔn kuɔn bï wɔ ke thïn pial guɔ. Panɛn ya, panɛn ca lɛm amir bɛ̈i, tɔ̈ yï Maŋuaŋ Adum tɔ̈ thïn, ku jël aa kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n nyïïr kuɔn ke Sukar Jalë, ku jël aa kɔc ke lɔɔr ëbɛ̈n, bɛ̈n cï we bɛ̈n, we ca ke loor, we ca ke loor, leec rin ë Nhialic. Ɛn acïn kë dït ba lueel, mic aba guöth MC can bï lɔnden looi, bï kërɛɛc can dhaman ë lɔ. Wɔ ke yadë, bä rɔt jal riɔu, ke wɔ ke mïth paan Bor, apiɛth na cɔk cïn kë yuku looi, ke piɛth bï ya mat. Because diversity is power. Na cuk wɔ kun nɔm cuk looi, ke cïn kë lëu bï wɔ tiaam. Wek kɔc kën ke recognize, we bï MC abï we jal bɛn lɔ lueel, ku acie jan ë määr ë week, we ca leec në rin ke Nhialic. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wɔ dhie wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, köölë athek yïn awɔɔk wɔ Junubin. Because ë kööl cï wɔ na run ke 12, bɛ̈n abëi, nɔŋ jur Mathiaŋ cï wɔ wun atɔ̈u buk ya paan cɔl Junub Sudan. Fa kë kɔ̈k ëmën thëi, Honorable Mama Akeny Koch, in ke guest of honor, ë cï wɔ Alɛm Amir, yïn cuk loor, atɔ̈ wën wɔk Honorable. Mamada, Adau Diŋ Duɔt, Adau Mathiaŋdït, yïn cuk dhiɛl yï lorku, atɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Sarah Luɔt, acuk loor, atɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Wëi Nyan Këda, Alɛm Akën Gäk, acuk loor, acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Awɛŋ Deŋ Aguet, acuk loor, Aguet. Wow. Acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk, Mamada Awak Deŋ Aguet. Acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Adan Ajäŋ Biöör, acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Adau Deŋ Biöör, acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Lakir Ajäŋ, acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Adɔl Abuɔny Arɔk, acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Akec Ajäŋ Deŋ, acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Apiu Kuir Deŋ, acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Sapa Asan, acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Jɛn ë rin kë rin cï tɔ̈ wɔ wɛ̈t kë. So na yak ɛn piŋ ke rɔ̈ɔ̈k alɛ̈k cï ɛn ë gɛ̈t keek, yak caal cït ke gär dhïc. Mamada Raja Aca, acuk loor ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Mamada Nyariak, ë Riɛŋ Kuir Bul, acuk loor. Adau Mayɔm Biöör, acuk loor. Aguet Mayɔm Biöör, acuk loor. Akeny Deŋ, acuk loor. Mamada Adut Dau, acuk loor. Mamada Adan Atem, and Mamada Malaŋ Deŋ. We cuk loor kedhie, kum cï we nyan këda kum kɔ̈u, ku ca bɛ̈n cɔu Alɛm Amir, ke raanduɔn Alɛm Amir, a big artist of South Sudan. Ku diɛɛr ye ke ke raan diɛɛr kɔc matic. So bɛ̈nduɔn athek yic nɔŋ wɔɔk, ke wɔ ye kɔc Jalë, ku yuk kɔc Junub Sudan man thɛɛi. Raan cuk cɔl ke chief guest, Diktor Adil Deng, ë bɛ̈n, bäny cuk loor bï raan tïŋ, a long friend Alɛm Amir, ë cɔl Nhial Deng. Maulana Nhial yïn cuk loor ë mɛnh Awerial County, ë raan cï rëër arëët kën Alɛm Amir, min gɔl Alɛm Amir këde agut cï manë. So Nhial yïn cuk loor ba tɔ̈ kënë wɔɔk. Kɔc cath kënë wän mäthë, Diktor Adiɛɛr Deng Abit. Aba ke lɛ̈k wek rin atɛ̈ wän mäthë Ajaŋ Joshua Kuɔl, yïn cuk loor ba tɔ̈ kënë wɔɔk. Ajaŋ Garaŋ Ajaŋ, yïn cuk loor ba tɔ̈ kënë wɔɔk. Atem Kɔc Majök, Atem Pap, yïn cuk loor ba tɔ̈ kënë wɔɔk tënë. Kë wɔ cï bï gak wek kɔc kuɔ, celebration agak këc arëët. Në video raan wïl ku wɔ kɔn në yen ku jiël, anɔŋ tëde leer ke thïn. Ke yen, ama pan nɔm tök aba cɔl, MC Lui kënë ɛn, yen ë pan ɛn cɔl yen aba cɔl, wɔ cɔl pan ɛn tök, because anɔŋ kɔc kerou ca ye request den ke bï jäl. Mama Mira kënë nyan ke thiɛɛi nɔŋ function tït ke thïn, ku yen ke cɔk diɔ̈ɔ̈r Kɔŋɔ̈ɔ̈r Wundït, ku ke yïk lueel ku lueel yen ëköölë, piɛth buk teek kënë nyan kɛɛcda Honorable Akec, buk yen tham thiin koor ku buk jäl. Raan cɔl Deŋ Athoi Galuak ë support bï tɔ̈ kënë wɔɔk tënë, ku anɔŋ emergency cie bï jɔ röt miäk duur cïn tiŋ de tuany, ke lɔ Kampala, aluel ɛn tɔ̈ kënë week, ku en ke patron of the day, cän en ke raan rɛ̈ɛ̈r kënë Alɛm Amir. Alɛm Amir ë jam ku lueel, yïn Honorable Akec, cieŋda ë cieŋ adil, tiŋ alɛ cï yï tëë wäär peei. Aka jɔl röt tɛɛr man ë luel ameth bï ya cɔl Honorable Akec, ku luel kënë ka bï ya cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku luel kënë ka bï ya cɔl Independent. So rin abï röt pïïr wɔ piny alɛ thaŋ ŋuan ë luel ke kë miɛt ɛn piɔ̈u kënë week kënë yïn guest of honor. Ku aman thiɔ̈kë, ɛn bï MC Apat, bï pan ɛn cath kën Mamir, bï ke lueel ku bï pan ɛn tök bï cɔl, bï göl bï tuuric, ku abï dhöl. Okay, wek kɔc ëbɛ̈n, we cuk ke lor bɛ̈ny cï wek bɛ̈n. Pan ɛn cï bɛ̈n cath kën our brother Alɛm Amir. Cï bɛ̈n piööc ë kööl cï kööl, we cuk ke leec, tɛ̈n atak looi, our brother Mabior Gabriel, yen atɔ̈ tënë yïn cuk lor bɛ̈n cïn bɛ̈n, our sister, ayï cɔl Adhil Parɛ, atɔ̈ tënë, ku jɔl a producer Kuɔl Ŋɔŋdït, ku jɔl a Honorable Aŋac Marial Diŋ, atɔ̈ tënë, our brother Makuac acï bɛ̈n, Majök, Kuɔndeŋ, ku jɔl a my twin brother, Atem Bak, we ca kek lor bɛ̈n cï wek bɛ̈n, ku jɔl a raan ka kuɔ lɛɛr bï ye ke tïŋ on social media ë thaa thok ëbɛ̈n, our brother, ku journalist, Atem Sejit, yïn ca lor my brother. Yeah, yïn ca lor bɛ̈n cïn bɛ̈n. So raan bä cɔl ëmɛn, ee raan bï stage bɛ̈n warm, ku na bï, ka piɛth bäk röt jɔ̈ɔ̈r, ku na rɛ̈ɛ̈r piny, kï bä la thiëc ke dhie yen. So raan bɛ̈n ëmɛn, ë Mabior Gabriel. Aliɛndït ca wuri ke wun lɛɛc, ke wun agen thon ke ca wuri, ke wun ŋɛc ke ril puɔ̈u. Ba lɔ ye wek an, piɔ̈u lɔ miɛt në dhiëŋdun, nyïïr kï ca wuri, nyïïr kï wut awä, nyïïr kï wut abë, wut agɔ̈k, wut dït ɛn col nhiam, man bï a cam wai nɔm kuɔɔt apiɛth. Payamda jale yï wok kamil. DJ. Thon ke ca wuri, ku ye wun ŋɛc thok ril puɔ̈u, kɔc cï kat tɔŋ nɔm ca Kenya jïn ruk. Ku thon dït ë baai tït ke kɔn malɔu, tuɔi ya wan. Ku kuɔl Maguën ŋaŋ, ku guic kuɔl de guic, ku kɔc juëc kɛc kï lueel, Aliɛnda ka ril bɔ̈n. Aywa. Aywa. Victoria Burger King. Biggest salam to the nation. producer Wissam, KKDIP Promotion Company. Selector Kuna Wan. Abusan, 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 Majangi, Lord, Jawuri, and well, I know, and about the long, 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 bɛ lueel, ku dhuk, acan bä sister, athiɛɛi atɛ̈ɛ̈ŋ, ku bɛ̈n welcome. So yen abï bɛ̈n. DJ, alɛ amiir abɔ̈. Yen anyï puɔ̈u miɛt apɛidït. Wek cak loor, guest of honor në ye köölë, Mary Akiyɔl, Mariar Awak, ke luɔi thïn tɔ̈ kenë yïn. Wek cak loor miɛt ke cïn. Mama Abuna Rhoda Mathiaŋdït. Ee paan cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee paan ë ka ril kɔc gäi thïn. Mary Akiyɔl, yen anë thiëëk wäär Mamer ye muɔny Bor, wala ke muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan Bor. Yen acie nya, acie moc yen Akiyɔl ë nya. Aba tïŋ baden, kɔc cɔl kenë yen, anɔŋ kë bɔ̈ America në kë Mary Akiyɔl. Anɔŋ kë bɔ̈ Indian në kë Mary Akiyɔl, anɔŋ kë bɔ̈ wäär aköl Addis Ababa, anɔŋ kë bɔ̈ wäär aköl paan cɔl Nairobi. Agut cï tiŋ wän määth akäc ë tïŋ tiŋ wulënda, General Malaŋ Wun Ajök, abï rɔt jat nhial kë raan jɔt rɔt. Man alɛ, bär tueŋ tën, bär bï kɔc paandu bï tïŋ. Yen acï guɔ jɔr, ku ke tiŋda cuk thiaak, ana cɔk tem röt man acïn raan thiëc wɔɔk. Bär mama, bär tueŋ tën, bär. Ee nyan wundït cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Man alɛ Malaŋ Wun Ajök, yïn cuk loor, ca bɛ̈n ë këda yic, në kë wën paandu, ku ye mɛɛndu. Ë lɔŋ abï kuɔc tɛ̈n, ë lɔŋ ë mamada, Honorable Mary Akeny Kɔn Abiöör, yïn cuk leec mɛnhkäi. Nhialic kenë yïn. Aye cɔl agut atëërë, ku ɛn ë cɔl agut atëërë. Miɔɔrda wän Mary Akeny abuk gur wadhiak ku loor. Ëya, wäär aköl cïn Nhialic tiŋdiɛ̈ kony kenë mɛnhdiɛ̈ yiëët, abɛ̈n bei në rin ke Nhialic. Ku jɔl lɛ̈k wai wai, waidiɛ̈ atɔ̈ ënë, atɔ̈ kuur, man yen bɛ̈ny nyïïth ku jɔl lɛ̈k, ku luɛl an, aköl, mɛnhkɛ̈ cïn bï ya lɔ waar buk ke bï jɔ bï juëër. Ëman kën ke ca bɛ cam alɔ wär ke meth bï köl acï bï rak diëk kë wai wai. Wai wai. Cï bï rak diëk kënë ke lɔ muk thuɔɔdu kënë, we sukar jɔl lɛ̈k. Anyï piɔ̈u miɛt rin lɔŋ de Kɔŋɔ̈ɔ̈r tɛ̈ɛ̈n, mɛn kën ca leec, yïn bï la nyuc piny jam baden. Yen ka man nyan piɛth, ë na ye, ë ka lath ka lath, ë na ye ket ke ket arëët, cän acïn kë Kɔŋɔ̈ɔ̈r cïn kë cï tïŋ. Wän mɔ̈th, wän mɔ̈th bï bɛ̈n, ke ye chief guest Ateny Wek Ateny, abï bɛ̈ny bï lueel baden alë, bï bɛ̈n wala cï bɔ̈, bɛ̈ny ke atɔ̈ dhil yiic, bɛ̈ny atɔ̈ dhil yiic, aka bɔ̈ man thiëëu, Honorable Ateny. Wän a wän määth Diktor Adiɛɛr kenë team den cak kenë yen, we yak lor miɛt ke cïn. We wäär ric cï rɛɛn, we jɔ piɔ̈u kuɔɔr piny ba bɛ̈n we kër wäär ric ruɔ̈n yic. Nhialic kenë we pan ɛn, aa cär mïth, ku aake kum kɔ̈k ke ke riɛɛr. Aleu Nhial Deŋ Nhial kenë team tɔ̈ kenë yen. An lec, Nyankäi, athiɛɛi puɔl tɛ̈n. An jam eeŋö bä nuan, eeŋö bä nuan ka athiɛɛi puɔl tɔ̈ kenë ɣɛn. Apɛ̈cin ke dhïŋ atɔ̈ kenë athiɛɛi, kek anɔŋ dhorkë, aa athiɛɛi ke loi keek. Wek aa ke lor panda ëbɛ̈n, wär meth cïn kë jɔl ë kɔc rɛ̈ɛ̈r piny, ku kɔc kääc, ku kɔc kën bɛ̈n kedhie, wek aa ke lor, jɔl ë ke nɔm diäk, pan Athɔ̈ɔ̈c, pan Gɔ̈k, pan Tuï, pan Duken, wek aa ke lor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An lec wär meth cï panɛn, ɣɔn tɔ̈ wänmääth ë Mawiro, tɔ̈ wänmääth Mabiör Gabriel, në lɔŋdɛn wut Alian, ku jɔ wär meth kuɔn ke wut Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, ku në wut Juëët, wek aa ke lor, wek kɔc akɔ̈u. Alɔɔr Makec. An jam në luɛl lɔɔr Makec, kek abï diɛɛr lɔɔr kën Amira, Amira dït. Na miɛt bɔ̈ ye bɛ̈r ye daai, guɔ bɛ wɛ̈ɛ̈ŋ wɛ̈ɛ̈ŋ dɛ̈ndë. Yen mama Amira, ë cï kɔc wiëc cï bäny ke ke lec, ke ke lec biöör. Mama Amira. Alɔɔr Makec lɔ diɛɛr mama ka dït abï dal këda mama. DJ, raan ë luɔɔr, kë yan bɛ̈n, kuanda ke luɔɔr, wut, diöör wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ködït, Malec, anyïn amar, an kït amar tɛ̈n we cɔɔl, we cak lec rin ke Nhialic. Raan bä ya pär man thiɔ̈ɔ̈ŋ, aa kɔn nhiɛɛr bɛ̈k abï jäl, nyiɛr ke cä we ca kum kɔ̈u. Anɔŋ kë yan kërɛ, akërɛ luɛl, anɔŋ miɔɔr makudiɛn wär miöör kɔ̈th pande Juba, Kɔnyɔ Kɔnyɔ, Jebel, Cirkat, ku tënë ëbɛ̈n, ë miɔɔr yen raan ë ɣɔɔc en, athiɛɛi puɔl atɛ̈ŋ. Ku miɔɔr akuc kɔc gup ka bï dhiël tïŋ në rin ke Nhialic të tɔ̈ në piɔ̈u. Ku athiɛɛi, yïn ca loor, yïn kek Mariar ku cï lei, Mariar Athɔ̈ɔ̈c, Mariar paan Alian. Thank you. Shukran. Wow. Mami, yïn cu loor. Cï lëu anyuc ku bï wä luɛl jɔ yen, athiɛɛi yen dhaman, kën Amira dït. Amira dït yïn ë ŋic ku kɔc ë tïŋ. Wek aca muɔ̈th rin ë Nhialic. Ee yɛn mama Amira dït. Këdiën ba kaŋ lɛ̈k week, wek kackië, apologize ënë ba kaŋ gam. Acïn raan cie wuɔ̈c ë piny nɔm. Ku Yecu wään bï yen ë bɔ̈ tënë kɔc rɛc, acï bɔ̈ tënë kɔc path. Ku wok kɔc ë lätkë, ku nɔŋ këdiën ca tääu buɔl gup ke päl ke piny. Apologize ënë ba bä lɛ̈k week. Ku nyandiën cä la thiɛɛi nyan ba kɔn nun ë mɔ̈ndhun ku mɔ̈ndhiën. Yen abɛ̈ɛ̈i ba bä nyuɔ̈th wek athiɛɛi man bï jam. Lakin lazim bï rɔt nyuɔ̈th kacke cän bï a ŋic. Yen athiɛɛi cïn kën. Akoor, lakin ë mɔnh raan ëbɛ̈n. Kuat raan bä la pan athiɛɛi ku tɔŋ bap thok, ke yïn ayök athiɛɛi aköl wala wɔk. Ka pɛth cï athiɛɛi ke looi, akëc ke luɔ̈i panden ë rot, acï luɔ̈i wok. Taban, Mama Amira ya ke piŋ ë Facebook yic ke Mama Amira Ali. Rin Ali an in cam ɛn ke rap. Muɔnydiɛ̈ acɔl Hassan Adam Mohammed Ali. Ee last name muɔnydiɛ̈ acï la yiëk ɛn America, muɔnydiɛ̈ muɔny Palata. Ku ɛn ë nyan Apuk. Lakin ɛn adoption ë Bor, ɛn ë nyan Gualɛ. Ke wek, wek aca leec apɛi, mɔnhdiɛ̈n ë panan kënë ɛn bä bɛ̈n luɔi support. Laanu acïn të puk ɣɔk buk la thïn. Mɔnhdiɛ̈n kënë mɔnh nhiaar apɛidït, ku ke, diɛt cï ke ket, aa diɛt cï ke kɛt piny nɔm. Wok kɔc tuany wään aɣeer 27 sana wɔ rɛ̈ɛ̈r America. Aa fananin kek aa depression nyaai. Acan wok aa rëër wɔ täk, na yök fananin nhiaar, ke yïn ë piŋ diɛtke. Ke mïthka aa luk bï kek aa lui support. Ku wek märka, ku nyïïr ë kɛ̈ckiën, wek aa miëth ciët ëtɛ̈ɛ̈n, wek aca muɔ̈th ëbɛ̈n. Ku honorable yïn ë jɔ muɔ̈th, ba ya kɔc thïn mara weye, mara weye. Ka ka miëthka, lazim ku ka aa lui support, man loi këpath ke wok aa kääc ke yen. Na ye man la cuëër wok acï kääc ke yen. Lakin man loi këpath, gät thukul, akëde diɛt, awiët, akek ka buk ke lui support. Ke yïn mɔnhdiɛ̈n ë panan, anɔŋ dïndiɛ̈n ka yï kɛ̈t ɛn tën nin athiɛɛi, ënë dïn wiëc bä piŋ yï thok wën. Ee dïndiɛ̈n nhiaar apɛidït. Ke dïn kënë, En ë din wïc ku jal jäl. Lan ɛn anɔŋ ida dhëi aköl baai. Kɔc acä yek azumu paandiɛ̈, lakin acä lueel acɔl kɔc alɔ̈k ke rɛ̈ɛ̈r. Lazim ba kaŋ bɛ̈n tɛ̈n. Ku aköl kënë, ya rafa al alam bita Junub Sudan. Junub woye. Inshallah, bak aa rëër wɔ puɔl gup, ku Nhialic abï ya kɔc ke wek. Support diɛ̈ tënë fanan, ku support athiɛɛi ë 5000 dollar. Ku ɛn Amir Ali, ɛn ë kë thiin nyɔn ŋuɔt amuɔl, yïn aba yiëk 2000 dollar. Ë support atënë yïn manhdiɛ̈, ku Nhialic abï ya kɔc ke yïn. Raan ë maksul ku, can ba thɔ̈n zerib, ba ja kɛɛc piny. Athiɛɛi këde muth ka cï bɛ̈n. Salam alaikum, ba ja kuc. Ee, yen wek cä ke muɔ̈th. Aiwa. Ë raan kɔc ënë dɔl ke rin, na ye language de guel wut ënë nhial wɔ dal awo nyin apiɔ̈u. Pa yïn cu leec Mama Mira, kuen ke tëde kënë, wën a ya tɛŋ rɛtha. We cuk leec arëët lon ca looi, ku we buk ke puɔl, ba lɔ ba kɔ̈t tɔ̈ baai ke, ba ke ba lɔ tïŋ ëyadäŋ. Gɔl ë cuɛi këër, aguc cuɛi thɔn, ku kamaan kuɔn cï bɛ̈n, ku röt kööl tëde, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Malec, we apologize, buku guɔ jäl this time, lakin acï piɛth buku wɔ yiën warɛth ku cuku bɔ̈. Yïn Alɛm Ameer, yïn mɛnhda, ku yïn cï nyïïr cä cɔɔl ke dhorou. Gɔl Adäm Athiäŋ Diŋ Duööt, Dan Deŋ Ayoi, raan kï Ragut Ŋö, Dan Agut Yɔm, ya ke yen guest of honor, nyïïr juëc cä ya tɔ̈ thïn. So yïn mɛnhdiɛ̈, ke kɔŋ ɣɔn ë ye köölë, ke kë ca looi ye kë piɛth, ku yï mɛnhdan paan Bor. So kë bï wɔ, ëna ye kööl dɛ̈t kë cï rɔt bï yök cït kïn cï piɔ̈ɔ̈l yic that, yeŋö cïn ŋɛk lɔ bɛ̈n ɣɔn cïn yen waragɛ? Ku ka looi ke, kek aa ke looi na kööl pïïr ke, ke dhuëëŋ yen ke kë ye looi. Ka juëc ye ke looi në piny nɔm, ayeke looi with time. So ë dhamande, ku buku looi. We cuk ke leec, ku malec cuk we waan, wo bï jäl. So Nhialic kenë we, ku we nyïïr we cuk ke thɔ̈n, Alɛm Ameer wok ë bɔ̈ Juba. So yeku ŋic të liu, abäk liu tääp, ku we cä ke leec. Ɛn ë cɔɔl Rachel Ayaŋ ke cɔl Awëër. Okay, raan buk cɔɔl mɛn, ee raan ë cɔl Nasty Wiɛu. Nasty Wiɛu, wherever you are. Nasty Wiɛu, stage ë këdu. Last man, we are gonna come up. We are gonna DJ Arrow Ajak Bulora. Classic Media Production. Cieŋ ala ruru. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ca kek loor ku we ca kek muɔɔth, we kɔc ë guëër ëkööl. Rin kï yɛn cɔl Adiɛɛr Adït Deŋ. Kɔc cath kënë ɣɛn acï ke lueel rin. Raan ë Maulana Ajaŋ, Ajaŋ Garaŋ, advocate. Raan Atem, Atem Kɔn Majök, ku Ajaŋ Kuɔl Awai, aa kɔc cath ɣɛn. Wek nhiäkdu, wok ke nɛn commitment kë cï wo bï bɛ̈n, na wën acuk bɛ̈n thɔ̈ɔ̈ŋ yic, nɛn function looi baai, Adhiɔ̈ɔ̈k ku Bek arɛ̈ɛ̈r baai. Paandï ye kööl. Na wën, acuk bɛ̈n lueel kënë, ee këda. Ku man en këda, wo bï kɔn lɔ kɔ̈ɔ̈c Alɛŋ Mamer. Taban, anɔŋ kë cɔl skill. Skill atɛ̈kic. Anɔŋ kë ŋic ŋɛk arëët awär ŋɛk, ku kë ŋic ŋɛk awär ŋɛk. Panɛnkuɔ ajuëc, ku ŋɛk ë ja kuany cök kasap të yen ker thïn. Acäkï tïŋ ë këdï cïn ë kënë cï guɛ̈ɛ̈r thïn, ë wɛ̈t ya Alɛŋ Mamer yen ket ke cïn raan jiɛk. Ku kɔc kɔc jak aya yök acï käkken guɛ̈ɛ̈r arëët. Aya lueel yïn Alɛŋ Mamer, shukran, mɔ̈u thïn ënë kënë. Këde ya, në kë gɛ̈ɛ̈k ë kony, ë kɔc cɔu piny. Dït të piŋ yïn en, acie bï gäät nyin abac, kɔɔr bï nɛŋ wɛ̈ɛ̈r töŋ ye lööm ë dïtic. Na në wɛ̈ɛ̈r ye lööm ë dïtic, ke ka jɔ geer yic ë këdu, ye kë thiɔ̈k ë yic, ku ye kë thiɔ̈k ë raan, aye këdu, ke yïn lööm këdu thïn. Akënë yen ee kë ye kë të ye looi. Raan cï invited ke bï bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ëtënë Maulana Lual Lek. Malual Lek atɔ̈ Nairobi. Aköl wään ë bɛ̈n jam kënë ɣɛn, ku luel, my brother, yïn bï lɔ kɔ̈ɔ̈c nyin dï cï tëtï. Ca bɛ̈n gam, can ë raan rëër wook, ku lëu nɛŋ dɛ̈t jɔt ɛn ëkööl dɛ̈t. Lëu ba bɛ tooc ë bï lɔ kɔ̈ɔ̈c nyin dï. Yïn Atem Pau, yïn ba yiën 1 minute, ku buk ku ya concluding, because Deŋ lɔ ke lɔ. Okay, Deŋ acï bɛ̈n. Acï Mama Amira acï lueel wën, na rek këriëëc ëbɛ̈n, na nɛŋ kë thiinduɔ̈n cä yök ke ka kuath. Mana we cïn kë luel ku ka cï kuath. So cïn thiindan tɔ̈ kenë wook akuath. Ɣɛn ke raan cï delegated, anɔŋ 500 pound akuath. Ku Maulana Lual aba ŋoot ke thiëëc aya, këde bï tääu thïn. Up to here, ke we cuk ke muɔ̈ɔ̈th, ku we buk ke tɔŋ wo jiël. Ee yen apiɛth arëët Diktor, yïn cuk leec, ku wo bï lɛ̈k we tök. So General Mayɔm, yïn cuk loor, ku naŋ wɛ̈t advice ba bï lɛ̈k kɔc ë ket. Raan mɛnh thiin koor, dhiëth ë koor, agut en cï raan dïït ë koor. Ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët. Munasaba loi rot, ale ɛn wën adï ke mɛnh thiin ya wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cï piɔ̈ɔ̈ny, ke cïn bï rɔt wën acïn kë cï mïth kathiëër, wala mïth kathiëër, ku tök ka cï ke dhil piɔ̈ɔ̈ny. Kënë, alë bï raan piɔ̈u miɛt. Aman ë dïndiën ë miɛt piɔ̈u, ku cä cï piŋ ënë, ke ka bï tɔ̈u ke cän kënë ruai. Ee wun de Deŋ Daniel Thiëër, ku mɛnh Thiëër Mariar Aguɛn de Biöör Nhialic cɔl nhial. Ee wun de Deŋ Daniel Thiëër, ku mɛnh Thiëër Mariar Aguɛn de Biöör Nhialic cɔl nhial. Ee, jɔ kuc riɛk, kuc riɛk, jɔ rɔt guic, yïn ke guɔ̈p de mɛnh ke bɔ̈ thɔl ë wël cie nɔm. Ajuɔ̈ɔ̈r de wël ke wïc piŋ ë ciɛɛt, maŋadiɛ̈ kuc riɛk, jɔ raan guut ë guut de guɔ̈p de, ke bɔ̈ thɔl ë wël cie nɔm. Ajuɔ̈ɔ̈r de wël ke wïc piŋ ë ciɛɛt. Awën ye Deŋ ke luui wo. pathdu, ku ka ca guɔ piɔ̈ɔ̈ny ëmën thiin awën ënɔɔnë, adë ke mɛɛny kɔc juëc, ku ke nhiɛɛr kɔc juëc. Bän këdäŋ gam rin ke Nhialic. Yo. Yen, Adau Mathiaŋ ku aya Nyariɛl Mathiaŋ. Mathiaŋ number one, Majɔk Apiɛŋ, aŋic ya cïn raan nyiɛɛi ɛn ë. Ka man bï jɔl wec ɛn, ye adï bï kaŋ wai ka yïn bï ke mat tɛ̈n, tɔ̈ tɛ̈n. Ɛn kï kede diɛɛr ke maan we baai, anial ma cï wec jɔ bɛ̈n ëköölë. Pan Muɔnyjäŋ ku gɔ̈k wën anya kë video liu. Ku man video ya looi ajäl kuc ke mïdhëŋde. Yo, abä maan man baba ta. Ciɛl ma ba duëër ya, bä bï wär duëër ya. DJ. Thank you, Daniel. Wek ca ke muɔɔth wedhie rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc cï bɛ̈n kedhie ë show Alɛɛm Mamiric. Ku jël a wut Jalë, man ke cä Alɛɛm Mamir dhiëëth. Ku jël a wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, man cï cɔɔl ke guest bita today. Ku jël a Malual Jiɛɛr Nyaŋ cï bɛ̈n yen cä pɛny diɔ̈ɔ̈r bɛ̈n thïn. Wek ca ke muɔɔth rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn acïn kë dït ba lueel, because Deŋ acï kɔc interrupted. Raan ë pïïrku, raan ë cɔl Thaban ku adaŋ të dhiëëth ye thïn. Ee nyan Kaita America Keny Biöör, yen ë pïïrku. Can kë tɔ̈ kenë nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku cï nyan tök cï cɔɔl, man ake ye nyic yïn cï nyan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r cɔɔl ëbɛ̈n, wo cie cath, wo cath ë duut. Kɔŋɔ̈ɔ̈r acie cath ëtök. Ka wo ke ruëi America ke në guest bita today. Yen ee kë bï wɔɔk. Wek ca ke jɔl muɔ̈th wedhie Alɛɛm Mamir, yïn ca muɔ̈th Alɛɛm Mamir ë mɛnhda, ku alë ba luel ake mɛnhdië. Wäär gɔl en kët Alɛɛm Mamir ë gɔl tet piny ë cɔl Kampala. Ku Kampala yen ë paan tɔ̈u wo thïn. Agut cï MC bita today, ee mɛnhdiɛ̈, ee mɛnh Kampala. Ka wek aca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, ee mäth ka mäth ɛn wek, ku mäth ka bï nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r we muɔ̈ɔ̈th, wek cath duut ë raan töŋdan cï cɔɔl, ku ka piɛth arëët wek baai, ku ke nyïïr thii ke bɛ̈n ku ke bɛ jar nhial, abï bɛ ya time de nyuɛ̈t cï wo bɛ nyuc. Ku apiɛth arëët ku bɛ̈n aa tïŋ yek jam dï ke nyïïr thii ke. So, bɛ̈n aa ke yï biöör, yen ë käny nhial ë kööl buk bɛ piŋ röl ye jam dï. So, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th agut cä le, wek kuan ë nyaandiɛ̈, nyaandiɛ̈ nɔŋ thukar jël ade. So, nyïïr ku thukar jël, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek nyïïr kë nyaandiɛ̈, Nhialic abï thok kenë week. Mabiöör, Majöŋ Mabiöör. Wun jɔ lek, ee Nyariɛŋ Gïrï Cuaŋ Aluɔŋ acï thiaak. So, okay. So, yen, ee nhiɛɛr piɔ̈n na wɔɔk tɔ̈ kenë wɔɔk tënë. Ku bï rɔt wɔ wɛ̈ɛ̈tkë. Wek kɔc cï në tiimde në thäär ke Deŋ, Deŋ agɔɔr wɔ ban. Alo, wɔ wecku. So, akɔɔr bu thany ëma, ku kɔc ku bu la tueŋ alɔnda. Wɔ tɔ̈. Kɔc cï döŋ ë wɔ bï jam aa kɔc ke diäk, panɛn ke rou, ku thiiku. Na nɔŋ raan cuk tɛɛm wei, ke kööl ɛn jam abï bɛ̈n. Na nɔŋ raan cuk tɛɛm wei, ke ye panɛn ke, ke kööl ɛn këde abï bɛ̈n. Ku pɛlku köölë, pɛlku bï wɔɔk paŋ col juëc, ku kek aa tɛɛm, acan baai ëbɛ̈n anhiaar rɔt. Ajɔlku dhaman ë ka kuc rɔt looi. So, an bï MC aba päl pan ëtök ku cɔɔl, ku tök bï tääu. Okay. Në yen ë, wïc panan wël Deŋ bä kääc liŋ. Këraŋ cɔl wek panan, Mawiro International. Yen ka bï Mawiro International. Yes. Yen bï bɛ̈n lajik. Yen bï bɛ̈n lajik ënɔn. Yeah. Ɣɔn tueŋ, anɔŋ kööl tueŋ cïn kɔc kuan cï ket thïn. Go a cɔɔl Deŋ. Ë kööl ë yanë, an cï bɛ cɔɔl Deŋ. Ë kööl ku rɔn cïn kɔc kuan bɛ̈n, go Deŋ go tueŋ, ë cïn Honorable Council Ateny Wɛ̈t Ateny ë cï bɛ̈n go Deŋ tueŋ. Lani abï go Deŋ tueŋ. Aya thiëëc tök kenë yen. Ë kënë yïk Nhialic leec. Kë kaar bu looi, raan dït atɔ̈ në wɔ yiic tënë council Ateny Wɛ̈t Ateny, ku yen ë cï piɛth naŋ riääk wäär. Akɔɔr bï wɔ röt jɔt for the moment of silence, but bï ya condolence message të nɔŋ wɔ. Jɔt kërë kɔ̈k. Silent for 1 minute. Thank you. Aya wɔ condolence message të nɔŋ yïn, Honorable Chief Counsel Ateny Wɛ̈t Ateny. Cïn diäär cï ke bɛ̈n. Awu ëkööl yen tik yen ye ke chief ɣɔn aa ëköölë. Anɔŋ bï ke lueel, Adhɛŋ dït cï Nhialic ku jɔl cï Nhialic ya. Adhɛŋ cï jɔl nhiaar raan cï mum ke juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, yïn ca leec, yïn ca leec, yïn ye. Cäŋ adhuk cï piɔ̈u ye pɛ̈i ënɔ. Ë bï ma kaar ba ke, ku anɔŋ bï në jam. Nyïï nyï cieŋ panda, nyïï nyï panda, cieŋ piɔ̈u liɛɛr, anyï baai keek. First Lady Ayan Mayardit, man Mayar. Nyan gok rial pan apuŋ ë gïr thiik Ayan Mayardit, man Junub. Ë tiŋ piɛth pan awan ë cän nyan tiŋ kɔ̈th cï raan mɛɛn. Man Junub, man panda, ë tiŋ baai. Cieŋ panda apiɛth ke piɔ̈n piɛth, cï leec anyï baai, yïn cï leec. Nyï piɛth cï baai ɣööt, nyï ke katiba bɛ̈n ŋɔ̈t, ka piɛth lir piɔ̈ɔ̈th ke baai ke, ka piɛth lir piɔ̈ɔ̈th ke baai. Man Mayar, wo cï piɔ̈ndu leec, du kuny abun akïr Mayar. Tiŋ piɛth pan awan ë cän nyan tiŋ kɔ̈th cï raan mɛɛn ë wun nhiaar. Ku ë piɔ̈u riɛɛr cï pïu ë Deŋ, adäŋ ë piɔ̈u ca ye cïn raan nyin. Ku jɔl a yïn Mawiro. Mawiro thuk nɔm nyïïn apiɛŋ raan luel anyan jɔl acï piŋ cï gɔl. Aiwa, ke ka lui. So, wedhia, löŋ ŋɛk gölde, të jɔl ë tënë. DJ, raan bä cɔɔl, Adan Ajäŋ Biöör, bï wɛ̈t töŋde, bï lɛ̈k wɔɔk. ye bï bï. Ëna na cï kɔc yuɔɔk. An cï kɔc muɔ̈ɔ̈th kedhie kɔc cï guiir, cï wä lɛɛr Mamir ë kööl. Rin cä cäk piŋ wën, an cɔl Adäu Adan Ajäŋ Biöör Aguer. An cɔl Adäu Majam cït nyin nya. Raan cɔl Alɛɛr Mamir, anhiɛɛr bï kɔc cä. Ee Turuluk cï raan ɣɔn jam, ee Turuluk Marou. Aca cɔɔl ku lueel ke Majök cït nyin nya. Goku gam. Majök ku Majak aa lɔ ëtök. Nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n ëtënë ëköölë. Ŋɛɛr Honorable Akeny Biöör Aguer keek. Aca ke leec. Chief guest, Ateny Wek, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca loor yadä. Na lɛc kë cï rɔt luɔ̈i yïn, akën ku piŋ. Ku kɔc aake jam nhial, aloi rɔt ku jäl, ku jël meel ake ku jäl aya. Awor ɛn baai ɣɔn aköl. Nyïïr ke Thukar Jalë, wek ca keek muɔ̈ɔ̈th, rin ke Bɛ̈nydït. Ciɛɛŋ Määr, Panɛn. Alɛɛr Mamir, yen nɔn cɔu ë köölë, aca muɔ̈ɔ̈th. Ɛn, ka cï bï gäu arëët. Wɛ̈t piɛth ka wën cä Adäu Mathiäŋ cï lueel. Wok we nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku cä cɔɔl nyan thiin ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, pek an, yɔl ë ŋic Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï cök këde duɔ̈ɔ̈në, ee bä kɛ̈n cɔɔl ëtök. Wo ye bɛ̈n ë mɛɛthkuɔ, wo ye bɛ̈n ë mïth ke nyïïrkuɔ. Adun ë Dääu, tiŋ Honorable Deŋ Dääu, ee mɛn ë nyanda. Ku cï bɛ̈n ka rɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk, ku cï bɛ̈n kenë kɔc ruääi kenë yen. Yïn cuk leec ku cuk muɔ̈ɔ̈th man ayïk, Nhialic kenë yïn. Ke raan ë tïŋë, akɔɔr bä kɔc cɔɔl rin, ku malec akɛ̈n ë cɔɔl, ka guiɛɛr, ë nɛ̈ŋ arëët ke bɛ̈ny, bɛ̈ny ë cal ke wurät ke wek paanda. Ayï yen ëmɛn ë bï kuɛɛr ë ŋa tëny wɛ̈k. Aba gɔl Adäu Mathiäŋ. Adäu Mathiäŋ Diŋ Duɔ̈ɔ̈r, ee raan tueŋ, wai wai, Alɛ̈ŋ Maketh Gäk, which is Akima Maketh Gäk, ee raan arou. Wai wai dië ku ye kɔ̈k kɔ̈k, aluel akɔ̈ɔ̈th kɔn agɔc, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aka ba ya luel acän bäk piŋ. Ee wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke nɔm diäk ke rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n. Aluel kɔn agɔc, ee nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku bï dït, anyan. Adäu Mathiäŋ Diŋ Duɔ̈ɔ̈r, ee nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Adɔ̈ɔ̈r. Bel abɛ̈n, ka dual ë bɛ̈n abɔ̈i, abɔ̈ Nyarɔ̈k, ka ŋa guël ë Biöör. Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan ë Biöör. Nyan Kiir, Ajäŋ Agut Wël. Ajäŋ Biöör, Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. Adän ë Deŋ Biöör, Deŋ Ayoc, Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. Awäk, Awäk Mathiäŋ. Awäk Deŋ Agut Kuɛ̈r Jök, Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. Kɔc kë kek aa wurät ke bɛ̈ny. Ku na den kë bï wurät ke bɛ̈ny bïk looi, ka bï bɛ̈ny abï lueel, cän bä lɔ̈ŋda ke bäny kek aa jam. Ciɛɛŋ Määr, ye ke Määr kënë wä thii raan cɔl Alɛ̈ŋ Mamir yïn, yïn ë kë bä yam. Kɔc aa lɔ bɛ̈ny rin kek aa yek riëëu. Të yöök yï rin, ke ke kuany ke yic apiɛth, rin ke Ciɛɛŋ Määr wë baai. Ku akut nɔm dɛ̈ŋ, tɔ̈u akut nɔm kɔ̈kë, acie cuk ë maan. Ŋɛk anɛ̈ŋ të ye rɔt cäk thïn cï man cïn first class cïn ye cäk. Raan cɔl ke tu tɔŋ wok, wok ee first class arëët lec arëët tɔŋ wok. Acie acïn ku luui ku yen ke rinke abï aa thiɛɛi baai paande. Ɛn, abï kɔc yï tënɔn cï bï jam arëët, ku an cï nyïïr aca ke leec, ku kɔc cï wek kɔc akei kɔ̈k. An cï bï bɛ cuut arëët wok kakë wën cï ke cɔɔl wodhie. Lakin aya raan ë bäny wën nɔŋ kë muk maktab yic, ke ka bï bäny abï jɔt caar. Däm Athiäŋdït, Nhialic kenë yïn. Yen ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r kënë, bï yen riɔ̈ɔ̈c ku lueel Kɔŋɔ̈ɔ̈r arëk ade Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë këtɔ̈i, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë këtɔ̈i. Jëkï kɔc cɔɔl ë rinke ka wën yen ke dhur, yakë ŋɛk cɔɔl ë rinke. Logo da wɔ nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r first class. And thank you. Ŋac cï bɛ thiɔ̈k apïïr aguiir ë jam pan awut. Aguiir ŋa tɔ̈ wɔ ye cɔl baai cï man tɔ̈ wɔ. Ai wɔ pan. Ma guën Deŋ ŋac cï bɛ thiɔ̈k apïïr aguiir ë jam pan awut. Aguiir ŋa tɔ̈ wɔ ye cɔl baai cï man tɔ̈ wɔ thïn. Majun ke luel tui kɔ̈u le nyuɔth wakda yic, aye cɔl apiöl luc, aluc pial le liŋ liŋ. Ee wun den gɛ̈ɛ̈r akï yɔ̈ɔ̈k ya mit guɔ̈p mir mir, mit guɔ̈p mir mir dɔ̈ɔ̈c ca guël den, duɔl wɔ yic, bï ku nyuɔ̈th kuany. Gɛ̈ɛ̈r akï yɔ̈ɔ̈k. Yïn ke first class, we cuk leec arëët. Ba tɛ̈n. Yen ke tiŋ tɔ̈ bɛ̈ny de kɔ̈u, yen dääu ke ya rëër yɛɛrë, anɔŋ acï man ayï. So, bär na wok. Kiɛ jai cieŋ ke piɛth arëët. So ba lɛ̈k Mamir. Aya lueel ɣɔn yen bä la lɛ̈k Mamir kek. Adeŋ launching cï looi Bor ë Garden Resort Hotel. Kënë aya lueel alɛ̈k ë raan de ya. So yïn alɛ̈k, thank you. Akëc Biöör Molën, yïn ca leec arëët. Ye jɔl bï këriëëc ëbën, bï ka bɛ ric ku cɔl kɔc ku bï ya kë piɛth arëët. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët. An yï ka bɛ wën miäkduur, ku alɔ kë piɛth arëët, ɣɛn abï rɔt dhiɛl. So kë piɛth arëët ë kööl la yök. So wek nyïïr, acï piɔ̈u miɛt arëët. Në can cï yen ɛn, akuɔc ba gɔl tënou, ku ba la tënou. So acï piɔ̈u miɛt arëët. So kë bï a ke ya guest of honor ëköölë, aca piɔ̈u la yök. Because wɔ diäär, wɔ ya tïŋ cï ke wɔ cï ril yic, but wɔ ril yic arëët. Alë ba lɔ lɛ̈k köölë, diäär wɔ ye. Diäär wɔ ye. Ëköölë aye köölë. bï bä nath. So we nyïïr we cak leec, we cak leec arëtic. Adek raan cï dït katiba banat wën guɔ piɔ̈u miɛt arëtic, lakin akën bï bɛ̈n bei. So katiba banat ku cie piɔ̈ɔ̈ny ke ke ya wou wedhie wo nyïïr ɣɔn ke cï yɔɔr roor. Ku ka gɔl yɔɔr roor, ku ka gɔl nɔm ɣɔn, ku ye mïth, ku ka cï wo dhiɔp thïn agut ɛn cï man. Man ka can an ŋoot kek jiëcic ke ya katiba banat. So akɔ̈l acï cuɔl, ku kɔc juëc abï jam, acïn të dïït bä lɔ thïn. So ɣɛn ka cï piɔ̈u miɛt arëët, aya luel aciɛthku ë köŋ akei, but miɛt piɔ̈n dï kam bä 100,000 abä yök. Tërë fananin ke cath kën alɛ mamir. Wek bä ke piny bï maan, an, ca wän nyan mäthdiɛ̈, ke cɔl Adan Atem. Adau, yïn bï kɔc ku bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th ë 1 minute. Malak Deŋ Garaŋ, mäth ka cï rɛ̈ɛ̈r tɛ̈ɛ̈n. Man Deŋ Mayen. Athiɛɛn Nhialic pïïr, kɔc kedhie wek aa ca ke muɔ̈ɔ̈th. Acï ya yɛn gäk yen atɔ̈ kɔc thïn ëköölkë, bäny bɛ̈n wek aa ca ke muɔ̈ɔ̈th rin Nhialic. Man ayï ke cä bɛ cɔl aya cɔl abï rɔt cɔl run bä kɔc muɔ̈ɔ̈th piny, ke yen apïïr abɛ liu. Ke määth en atɔ̈ ɛn, ɛn tuny Barkadhal, ku ɛn acïn ke wek kɔɔr. Yɛn acɔl Adau, Adan Atem Jɔk, ɛn nyan Tuic Mayardit. Wun mïth ke ya ye ŋɔl Tuic Mayardit, cɔl Dɔŋ Mayɛn Riŋdɛn. Ba ye Tuic. Atɔ̈ ku wɛ̈ɛ̈k ku ca muɔ̈ɔ̈th, kɔc kedhie wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, apana. Kɔc ëbɛ̈n mäth cïn ade thok, mäth raan nhial kɔc ke wek aa ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ka dhal awuc ë muk aja looi, cï Alɛm Mamir ë ba yïk 200 dollar. Na ye yom nɛn, ka ba ke yïk man ayï, ku bï ke ja yïk alɛk, ka ba na lɛk, ka kï ca tïŋ tɛ̈n, ku ca ŋic ku connection da aliu, aba ke yïk man ayï ɣɔn Monday. Abï jal a ke kuec ke akoor, lekin kë thiin ŋɛk, kë thiin ŋɛk, ka bï juaar. Kɔc kedhie wek aa ca ke leec, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku yɛn bï kɔc tɛ̈n rin. Thank you, thank you. Ee ciɛɛŋ maath. Yen ee cök kë raan lɛ̈k Mamir ë kööl ee ciɛɛŋ maath. Ye cie ciɛɛŋ maath ee kɔc bɛ̈i together. Maath awär ruai. Man wek röör acï wo cieŋ arëët, wek ka ye wo bɛ̈n. So kë piɛth arëët yic. Atany wek atany diäär, malec, bï dual nu, ka ŋɔ̈ɔ̈th arëët yic. Sam kɔc rin rin ke wun ku waa ku jam dhil lɛc. Bï kɔc dhil aa cieŋ tök, aye lueel, neighbor, awär wän muɔ̈ɔ̈th ku awär nyan kuöc. So aca ye good neighbor, kïn ke raan nyic piny cieŋ nɔm. Ë man thiëëukë, ka luui kënë ɛn aba cɔɔl, ku bï ciɛɛŋ maath ku old school, na bï kɔn mai, ku din kɔn ŋaar ke bï kɔn tääu, ku tɛ̈ɛ̈u din kɔn ke number 2. Okay. Because kɔc cïn tueŋ. Wa cïn ë dhaman bï wa gur mi cɔɔl, bï wa gur mi cɔɔl. So, ama ye kɔc. Col, Duɔl Jɔŋ Col Arɔu, atɔ̈ tënë. Ë pan ë Nïït Abuɔdït. Ë jam ku luel wek kɔc ë guëër mɛnh wään mal kɔ̈u. Wek cak leec, yen ke ke yuk lueel wën thɛɛr. Ë kec nɔn diɛɛr ke kath en Abuɔdït yic, ku en ke të yök alɛ mamïr kec. Ku akënë atɔ̈ ya. Raan ba cɔɔl, ee yen Col Makër, bï diɛɛr bï tääu kerou, ku bï chief guest, en ee councillor, tɛ̈ny wek atɛ̈ny, abï bɛ̈n after Alɛ Mamïr. Na cï chief guest jam, ke Sukari, yen Sukar Jëlë, abï rɔt wiëc ë döör tök ëlä, bï nyan kënëden Honorable Akec loor, ku bï gifts bï ja bɛ̈n cïn bɛ̈n a jam. Ee ka ke cök, ë nyïïr kɔc ënë kën Malaya, yïn raan cï makarapon bï yök, ku yïn nɔŋ piɔ̈u ba Col Makër ba support. Tääu cïndun cuic, alan yï nyïïr mut tënë yic. Anɔŋ kë lëu luɔi. So, döör bɛ̈n ë Col bɛ̈n, yen ka lɛ̈k wɔ wɔdhie, wek ŋa yï wek këdë, të bɛ̈n ë looi. Fa DJ, looi käk Mamïr present. Pande la wïl diäär ku nyïïr thïn ku kɔc dït, na de piɔ̈u miɛt de cä wek ka wïlda. Cä wïl ka cie jök ciɛɛn ka luɔi keek, ke cä ke jun riääk, ka wïl aŋoot tueŋ ke cïn puɔth dhil ɣɔn. Pande la wïl diäär ku nyïïr thïn ku kɔc dït, na de piɔ̈u miɛt de cä wek ka wïlda. Ka wïl acie döŋ ciɛɛn ka luɔi keek, ke cä ke jun riääk, ka wïl aŋoot tueŋ ke cïn puɔth dhil ɣɔn. Pande. Dït bï tɔ̈ man thiɔ̈ɔ̈ŋ, Honorable Councillor Ateny Wek Ateny, yïn cuk loor në rin ke Nhialic. Ateny Diɔ̈ɔ̈r, yïn cuk loor, kë puɔth cä luɔk në ke rin ke yiic, ku wek paan Bor, wek puɔth miɛt apɛidït. Yïn cï kɔn bɛ̈n ë luaar në kë ë thundu, yï man wɛ̈ɛ̈r arëët. Go looi go paan Bor bɛ̈n go puɔ̈u miɛt, ku paan Junub go puɔ̈u miɛt. Yïn cuk loor bɛ̈ny, yïn raan piɛth, yïn bäär, yïn nɔŋ piɔ̈u kuny ŋelec. Nhialic kenë yïn baba, ke cal wɛ̈ɛ̈r nɔm. Yïn ba jal loor dï. Ya. Yïn bï tɔ̈. Yïn bï, ye diɛ̈ lɔ̈ɔ̈r, ë kaman ku lɔ̈ɔ̈r, ma yɔ̈k. Ok, ma lec. Kë yen kë bï looi kë, bɛ̈ny ye këde cï guɔ nyuc piny, ba yïn ba kuan tääu, album lɔ nyiɛɛi. Ba tääu, ku bï kɔc bï diɛɛr, cam bï ke yök puɔ̈u miɛt. Dït ëköölë, bï wɔ në ëkööl, album lɔ në ëkööl, ë kën ɣɔn dït thok ŋuan. Dït ŋäär ke lim yök ye piny ye kɔɔr. Piny dɛ̈t Junub pan anɔŋ kɔɔr nɔŋ yïn, ka cï ye kɔɔr nɔŋ yïn, ba jäl piŋ kɔɔr piny. Dït ë ka tääu dït ye kuöör, akök, ku wɔ lɔn Junub. Yarkë guest of honor bɛ̈n ke loor, ku adiɛ̈n paanden ku jɔ adiɛ̈n bɛ̈ny, abï jɔ ciëët alɛ̈th jiɛɛm yen. Malec, anɔŋ panan wala bä thiën cï bɛ̈n, wɔ jiir ku wɔ, yïn ya loor man kɛ̈i, ala wɛn mɔ̈th, Macuɛi Abiɛl, yïn ca loor man kɛ̈i diɛ̈. Ee time yen ke liu, nɔŋ kɔc ka juɛɛr, man cï wɔ tïŋ, Nhialic bï raan a juɛɛr, ku ca lec tïŋ. Ke tɛ̈ diɔ̈ɔ̈r Nhialic kënë yïn, yïn ca loor. Guest of honor, Madam Mary Akec, Biöör Aguɔl, kɔc dït Bor, jɔl a kɔc määth kën keek, rin thii, fananin, kɔc akuma ëbën cï bɛ̈n tɛ̈n, ku kɔc Bor community ëbën, dɔm thok. Cuɛi keer bï la cuɛi thɔn. Dɔm thok. Bor Junubiya, Bor Shamaliya, lëŋ Twic East, ku lëŋ Nyarweŋ, ku lëŋ Gɔl. Wek ca muɔ̈th ëbën, cïn raan cï Nyarweŋ. Then, kënë my second time ba jam tɛ̈n in less than 3 months. Sabab bï ɛn bɛ̈n ya köl for the second time. Ɛn nhiar. Raan kë ca lueel. Këdäŋ ca many Kuɔl Wol wën kë. Këdäŋ ca many Kuɔl Wol. Yes, ë ya nhiaar, na kë ca lueel, ee kë ca lueel yen ka jal kaŋ lɛ̈k kɔc ke pëëk ë thok thïn, rin ba dɛ̈t bɛ̈n gɔl. So ca lɛ̈k madam Akec lë yïn, cï basic school in Kumbo, ɛn cï jam thïn before 2 months. Ku issue kënë Emmanuel Rɛɛc. Ku issue kënë man wal rɛɛc, dak wal ke ku lui solve. Cɔl akɔŋ ku lui solve, jɔku dɛ bɛ̈n gɔɔc. Wala nɔ, wala yïn dhil bɛ̈n. Na la zaman le bɛ̈n, ka zaman bɔ̈, ka naŋ rɛɛc. An cï tëdiɛ̈n dït cï riääk, day 26 of June 2022. First, ë cï rot kaŋ looi, ke celebration, because I la India, that they are celebrating graduation ke nyiëër cï karou, athok from Gilchrist University. Na on day 26, ka lok ye kabar kën kɔc cï thou karou, wël wama lok thou baai, ku tiɛŋdiɛ̈ ya Australia, ka ka bɔ̈ tënɛn one day. Na la bɛ̈n, ka bɔ̈ tɛ̈n, ku baar awul, acän ba kɔc kaŋ alui comforted, kɔc ke tɔ̈ baai, kɔc ke cï thou, ku amäthkuan. Ku jal bɛ̈n adhuk tɛ̈n, ku bɛ̈n bɛ̈n la Nairobi, an jal bɛ̈n akɔ̈l on Thursday in the end from Nairobi, can bä la bɛ̈n ke wëndiɛ̈n yen akhar laban kën cïn cï riääk kën. Rin on Monday, in view of prayers ya looi. So I thought, të cä cɔɔl thïn, ku kɔc, ku community ayök ke thek ɛn, kan dhil bɛ̈n regardless of rɛɛc tɔ̈ wën thïn. Kënë, you should tell Bor community, yak a type of community dä, tënë ɛn. Because ë lëu ba lueel bä dhɛɛr cï bɔ̈. Lanu nɔŋ kɔ̈k ë kɔc cɔɔl thïn, wala ba lɛ̈k raan ɛn nɔŋ këdiɛ̈n cï rot guɔ bɛ̈n teem. It's not difficult ba lɛ̈k raan nɔŋ cï rot guɔ teem. Lakini ca dhiɛl teer ba dhiɛl bɛ̈n. Ku luɛl ya wek aba jal bɛ̈n a cɔɔl na bɔ̈ Monday, ke kɔc cie lëu bïk la ke ke la Meidan Jamus. Because Meidan Jamus, en bï prayers kam ciɛɛŋ en bï ke looi thïn. Ke mara bï guɔ̈t piny Meidan Jamus like this. Meidan Jamus ë mun ki. An raan cï nhiaar bɛ̈n, ya ko bɛ̈n on Monday. Kënë ee kë path ba lɛ̈k wek. I'm sorry, ba zaman dït ba nyaai rin, because wën ca lueel yen, lakin tiŋdu dït, you just look at the person. Umur de, umur yïndë. Mana tiŋdiɛ̈n dït, ee tiŋ thiaak ka ŋuɔt 20 years old. Now I'm 57 or 58. Mana tu, ee tiŋ, en cök nin kɔn ë tɔk tök wëët. Ya kɔk a mut bas, ya tɔ̈ tɔ̈ beth no. Lakin tiŋ cï thou kënë, ee tiŋ cök nin cɔk, wa nin ke cɔk. Wa cï rot jɔt buk adhil tën raan, na cuk yök ke ben ku dhuök en. So she mean a lot to me. Lakin ashan Bor community also mean a lot. Ku jɔl a raan cɔl Alɛk. Bardu wïc ba yiëk that honor, eh? Na le riɛl, bila. Ŋuan ŋuan mathiin. Ɛtïŋ, raan wën cɔl Alɛk, en cï rin man nyaai, ee yen kë ca nhiaar dhatu en bï ɛn, because rin man raan, të le raan nyiɛɛi rin man raan, rin man ke raan rin apɛi, because a mother is the best. Aca lueel father that is the best, lakin mother is the best. Të lueel alen, akɔc rac puɔ̈th, kɔc rɛ̈ɛ̈r baai ke wunken, because then I lost my father when I was 2 years old. So I know my mother more than my father. My father, a paramount chief, cïmën Biöör Agoro ne aka lueel tɛ̈n, kek yïn Ajäŋ Duɔ̈ɔ̈t. So wa näk nafsi zaman näk Ajäŋ Duɔ̈ɔ̈t, ë näk wa. Ku wäär aka tïŋ la Ajäŋ Duɔ̈ɔ̈t nɔ̈k pandun, ë näk wa tɛ̈n bardo, salatin ake ke näk. Na ye sultan cï nyuc baai, në ke kac ke ku kërë thɔn jur, ke näk. So I grew with my mother. Ku my mother, acïn thiek apɛi, so ku atiek ëbën ya tïŋ ke cïn thiek yic ëbën, cï bï nyï rɔn bï ya maar. So raan ë looi manasaba ya köölë, mabruk ya kuc, congratulations. Rin mama du aya bɛ̈ɛ̈i nhial. And I love that. Ku nhiaar apɛi, wɔ abï kɔc ke yïn, buk lɔ supported. Dɛ̈t, wai në ke ya ke nhiaar, ba bɛ̈n tën week, wek Bor, ku cɔl cieŋ, ciɛɛŋ ë bɛ̈n tïŋ tën week. Because wek, wɛ̈t kë nïm määr ciɛɛŋdun, wɛ̈t ë takit, ke lueel ɛn, ke lueel ke flattery. Ënë aksam kun thiik ë wek jam thïn tɛ̈n, kënë Ajuëc, kënë Ajuɔŋ, kënë Apaker, kënë, yani, acie kɔc, acï Muɔnyjäŋ kɔ̈k ë deet yic, acï ke deet yic, yen meaning den ë ŋö? Rin tënë ɣok Paker tëtui, ë ya dhëk. Lakin tënë wek awut, sections thiik aka lueel ke bäk ŋic raan ŋɛk, ku ya ŋic röt ëbën, ku raan bï ŋic raan tënë ŋɛk, ku raan tënë ŋɛk, ku raan tënë. Aköl dɛ̈t, të cï ŋic maktab tɛ̈n ɣok, Madam Mary, ɛn jal wɛ̈t dït Bor tɔ̈ akuma, ka jal a thiëc raan ëlä, raan kuɔc, ye raan tënë ɣok, ke lek ke tënë ëlä. Lek ke tënë. Kuat Bor ëbën ye ŋic ëbën, kɔc rɛ̈t ye ɣok tɛ̈n ëbën, ye kɔc panu. Kënë ku path apɛi tënë wek ë ciɛɛŋ kënë, muk anɔm path. Ɛn Muɔnyjäŋ Coka, yïn kë ye juak thïn. Muɔnyjäŋ röt path, ɛn dhiëndiɛ̈ cök, ku nɔm tueŋ, acïn raan dɛ̈t completely. Muɔnyjäŋ bas ë rɛ̈th. So raan nɔm tënë Muɔnyjäŋ thïn, ku ë Muɔnyjäŋ ŋic röt, ke Muɔnyjäŋ ŋic röt, yen ɛn bɛ̈n tën yen. Wa ke lueel ke launch kä, ake la Muɔnyjäŋ, ke la ye nyuɔɔth, ke la Muɔnyjäŋ nyuɔɔth. Rin dïïk diɛɛrdu, cousin de ke yïn waak thuɔŋdu, ba waak ba ke thuɔŋdu, ke diɛt, ke nyuɔɔth ë yïn ŋa? Wën kɛn ë lɛ̈k kɔc lä, dhäk miɛ̈thkun, cɔl ye English röt tök ke thoŋ Arab ke ke ŋic. Because të le ɣok Nairobi, ku jɔl a Kenya, Nairobi ku Uganda, wala Kenya ku Uganda, ku yok meth jam ke thoŋ Muɔnyjäŋ, na wën ë shikil Muɔnyjäŋ ye ŋic, lakin I don't speak this language. Ke cɔl ke this language. Ɛn thiëc la moor rel nɔk ke wur. If you call the Dinka language as this language, which you don't even give time. The reason, lakin akë ke lɛ̈k apath. Because when you speak, you are speaking a culture. Të jiɛɛm raan, ee culture kënë. Cïmën ba lueel ɛn gɔl English, I'm expressing culture kënë English, English culture. Na jam thoŋ Arab, ke culture Arab, yen cä bï further, yen cä cuɔt. Të jiɛɛm ɛn thoŋ Muɔnyjäŋ, ke culture thoŋ Muɔnyjäŋ, ke yen bardu, ke yen cä bɛn wël further, yen cä cuɔt. So ke wek ke thoŋ Muɔnyjäŋ, yïn alɛk, wek yï Emmanuel, Rɛɛc ala jäl Canada, ku waak thoŋ Muɔnyjäŋ, bï ke bɛn loi tɛ̈n. Ënë bï këde wɛ̈ɛ̈r thoŋ English, ku cakë thoŋ completely, acie thoŋ wɛ̈ɛ̈r thoŋ English. Because nuɔmdiɛ̈ la switch off. When you sing in English, ke nuɔmdiɛ̈ will switch off completely, and I will not listen to it. Aca ke ŋic dhäl ëlë ba gɔ̈t, ba tïŋ kë ba gɔ̈t këde ba ke ja kueen. Lakin a ke dan ke thök, yïn kët ke ku rɔt path, ku na ku nyuɔ̈ɔ̈c yïn, ku akɛk ke piŋ. Lakin na ye thoŋ Muɔnyjäŋ, kan ye thoŋ Muɔnyjäŋ, të no, ee ŋɔŋ no, ee Rek lɔŋ no, ee Bor lɔŋ no, ku kët waak thoŋ Muɔnyjäŋ, ku thoŋ Muɔnyjäŋ röt, ku cïn cä mat thïn, ka piɛŋ keek. Whether ye kɛɛc nhial, wala ye kɔ̈ɔ̈c bas, ka piɛŋ keek ëbën. Kënë kë wïc ba lɛ̈k week, because kɔc ŋic röt, ku cie ŋiɛc wään ŋic röt wek pan kënë kë bɛ̈n bei. Wek culture bï tanda, bï cök culture da luɔi kɛt, ke jɔl pan kënë bɔ̈ bei. Na cuk gam wäär, këde ë thoŋ Arab lueel, wo kɔc wäär wo piööc thoŋ Arab, generation yen cï piööc thoŋ Arab, të wïc ɛn kɔc kaar rou wala diäk tɛ̈n ka cäk ke yök ke mic tɛ̈n. Lakin ɛn wahid min kɔc ke cï piööc thoŋ Arab. Aya Arab lueel, من يلغي اللغة العربية ويدين للإسلام فهو عربي. يعني مثلًا، if you speak Arabic and you decide to be a Muslim, ke yïn Arab, regardless whether ye Maŋok wala ye Marial, ke yïn Arab. So, tɛ̈n cï wok lueel wäär, ke wïc ku buk Arab, wo kɔc gɛ̈t thoŋ Arab, ku tïŋ kɔc guɛl English lueel, ke wïc ke bï ya English. Wot ba cuk nyaŋ cɛl, wot ke cïn pan ë thïn wei. So culture da ku jɔl a strength kën culture, yen cɔl pan kënë bɔ̈ piny. I don't tell people bï kɔc kɔ̈k bï ke maan, kɔc kɔ̈k nhiar ë keek. Lakin nhiar rot ë yïn more than them. Because ë yïn, yïn yïn. Ku cɔl raan kënë ye yen ya. Ku jɔ ke bɛ̈n rɔm na le kën wo mat, ke cäl ke man wei. So ɛn awïc bï kuat raan ben bï ya proud of culture de rɛ̈k ke yen, regardless of even section kuat. Wo Muɔnyjäŋ, I think wo wa gabila wën path apɛi. Because wo wa 12 sections, major section, wo wa 12. Ku ye wo gam bï wo wa cɔl wo wa Muɔnyjäŋ, an kënë ke wo nɔ̈k wo dhil. Kɔc kɔ̈k aye cɔl ka Kala speaking tribe. Ku na tïŋ ke, they speak the same language. Ku arɔt looi ke tribe ka ŋuan wala dhiëc ke tem. We would have been 12 tribe without any doubt. Na cï liberation struggle, ku nyaai muɔny Malual, ku lɔɔr bï lɔ rɔ̈m ke raan ba jat piny Aduɔ̈k, wala ba jat piny Paliau, wala ba jat piny Awulian. Ka cï röt piŋ, awïc translator. Ka Muɔnyjäŋ kedhie. Acan bï raan ë kënë ya kɔɔr. Ke tënë wo Malual ë ke something. Të yïn kënë kɔɔr, ke këdun de röt kënë. Ke këdun de röt. Na bï ba bɛ̈n la Malual ë tui ba kɔ̈k bɛ̈n la piny ke kɔ̈k lueel bï lueel. Cï ruɔn Alija Maluk, Maluk luɛɛl, Doctor Alija Maluk. The first ruai bï rɔt looi kam Bor kek Madiŋ Awil. Marum Deŋ la, Marum Deŋ, Marum Madiŋ, Majuŋ Madiŋ. Allah yarhamu. Yen cï kɔc bɛ̈n corrected, le kɔc wek Palma, wek Bor, të piŋ wek muɔny Malual ke jam lë. Ke këden ë lueel, tɔ̈ alɔ en offensive tën wek tëtui, ke ke tëde ke luɛl en kan, don't get offense. Ku lëk mïth wën ke lëk kɔ̈k bï Bor lueel, ke kɔ̈k ya lɛ̈k tën wek. Ka ba kɔc lueel prepare. Ke raan dɛ̈ cɔl Ajou, ë cɔl röt, ku thiëëc Bor lë, lë muɔɔr cak nɔ̈k, ë kën märkuɔn, ë kën wärkuɔn. Ë muɔɔr wärkuɔn, ë kën märkuɔn. It was offensive, na ë pan Bor ŋot kɔc acï raan cï wut yic. Bï raan yɔ̈ɔ̈k muɔɔr cak nɔ̈k, ë kën Bor, ë kën wuur. Ë yï thäär ke yen. Lakin kën ɣok tëtui, dhiɔ̈ɔ̈k cï thiëëk kën ke, aye cɔl märkua. Ku jɔl aa kɔc ke cï thiëëk kën ke ke röör, aye cɔl wärkua. Combining them, ke raan thiëëk lë ba lueel kënë ke ca looi tën märkuɔn, wala wärkuɔn ke pathu ke lueel ke. But it would have been offensive. That thing. So, wo awïc culture bï röt united. Now, min zaman liberation struggle, acïn raan bɛ̈n aa struggling bï ŋɛk piny. Muɔnyjäŋ cä Maluɛɛl, ë Bor aa ye ke piny ëbën, cɔk alɔ jɔt yïn yen pan Muɔnyjäŋ aa ye ke piny. Rin ɣɔn, in 1970s, ku muɔny Bolis ke muɔny Bor, acït kën man Baidït, cï bɛ̈n awul. Na le la thuk, ke la ɣɔc rɛc, ke rɛc cɔl Aguëër, rɛc ku cɔl Aguëër, rɛc de la kɔc kuac ku cït kë piny. Go tik thiëëc, ënë man ya ye diŋ aa ye wek kadä. Go tik jɔt ku gut yic tawal, ku ben maŋ yic, ku ben maŋ yic. Go rɔt tuɔt cin ku le adä, kan ŋö raan amaŋ nu? Go le ŋö ca lueel? Go le ke man ya ye cin ca yök ke ɣɔc wei dï, ka ba jal bɛ̈n tɔɔt ke ke dï ke ɣɔc wei. Go tik rɔt ja bɛ̈n jɔt, le ke ben athɔ̈r, go le kaida, kaida. Däm ke nyan thiin ke guai ëmën, ke ba jäl tɔ̈ ke guai ëmën. It was completely different language. It wasn't like ke thoŋ Muɔnyjäŋ ë jiɛɛm kɔc. But now, acie easy. Alë bä këdäŋ kɔɔr Madiɛɛŋ, ku këlë bä këdäŋ guai Madiɛɛŋ, ku acï kë lueel. Ajal thïn le kuec Bahr el Ghazal, ee ye këlë buɔɔth. Acan ku bï jal corrected. So our culture acï rot united by the virtue cï wok rëër together. Ku aca kac tök. Then I support raan cɔl Alɛk, Alɛk Mamir, Alɛk Mamir, 100%. Gabal bï a tök, ëlë thiin wïc, ku bɛ lɛ̈k wek, wek Bor, aca kaŋ lueel tɛ̈n wäär, ku acie yic bɛ̈n aduɔ̈k. You know, Facebook acie a very, acie a social media ëbën, ni cï kɔ̈k mɔ̈ɔ̈r yïn lëu ba pol, këdäŋ, abɛ nɔ̈k bɛ̈n abï rɔt jɔt, cïn mushkila fadhal. No, cïn mushkila. Alëu bï ya kaŋ lueel tɛ̈n wäär, social media, acï kuɔc le kɔc cï kuɔc a luɔi use, kɔc cï a luɔi use, trying to bring down their enemies. Raan kan rɔt kuany rɔt, bï a enemy të nïn kek. Ka thiëëc le bär ëbën enemy, ku cï ca luɔi yen. Ke wäär 2020, around pɛ̈n bɛ̈t, ë cän article yök. Ca tïŋ online. Na la kueen, go yök, article that is polarizing the community. Go lu skip. I have no time. Ba kueen. Ka lɛt ke kɔc kɔ̈k, aca ke ye kueen. Ku ka a wɛ̈ɛ̈t kɔc muɔc man Muɔnyjäŋ ke aa ke gɔt. Kɔc man Muɔnyjäŋ, whether të nu rëër ke thïn, ke aa ken gɔt. Na le my enemy le tïŋ, go la thöŋ tïŋ, go lui cut and paste, ku gɛ̈t Ateny Wek Ateny, by Ateny Wek Ateny, press secretary the office of the president. Ke Bor community lat thïn ëbën. How come? Ka kaŋ lueel tɛ̈n wäär. Ya lueel wïc acam. Ɛn kën ɛn cie de bɔ̈ wɛ̈t cie matha. Wok kën ka nɔ̈k. Kë le bä nɔ̈k, aguɔ na cɔk aa kɛ̈ɛ̈k ke one member bitak community, bitak one këdäŋ, one family. Ka la thïn bä ke lat, ke wämäth ëkën ku nyïïr ëkën ke ke ye dhiëc bas, leave alone the whole community. And I think one sensibility, I'm a very sensible person. When, ɛn laŋ history bitak kitaba, ke gɛt in this country, ɛn laŋ history. Ɛn ye gɛt, jarida yic tɛ̈n ɣɔn, ku ŋiɛckë. Akäl tök cïn gabila, cïn tribe wala section cä kaŋ laar. Këdït puɔth ɛn ke këdäŋ jal a yök, këdït cï gɔ̈t, ku jal gɔ̈t Ateny Wek Ateny. Ë kɔn wec ca yök mën. Ë kɔn ŋö wec yïndä? Raan en yen lui posted kën kul zaman, ka ben yök raan dɛ̈t jadid, because acie kuat raan en kuɔn, cï wukit wai. So on the 7th of October 2020, and to get to denounce in my page, in Facebook, inu article cï gɔ̈t, ke ke kën Ateny Wek Ateny cï këdiɛ̈ cɛn këdiɛ̈. Na wa plan ka ben reposted again, ku jɔl kɔc jadid bɛ̈n yök, go bɛ̈n Ateny Wek ke kɔc lat. Paan ma, ee intelligent dun ë kɔc ke wïc bï them. Intelligent dun wek, bï, ë kɔc wïc bï them tën wek. Bï tïŋ, is it a real intelligent, wala bï thɔ̈ŋ bas? Ënë na cie intelligent ë them, ke mïth thiin anɔŋ masulia, masulia tɔ̈ wën thïn. Masulia, yen I speaking for the president. Acie masulia cɔk a raan path, raan tök ke cä lat pal community. Because kɔc ke kun social media, le raan de rɛk ayök en adapter tënë, ŋö cä le dhuk nɔm lɛt en kuɔc. Cïn ade lat, aköl de sura diɛ̈, sura diɛ̈ ke tiɛŋ dï nɔm. Ëla bï bɛ̈n tuɔɔc Facebook yic, ku lueel an womanizer. Aca ye lueel responded. Because moc dhatu, të cï en womanizer, ke cïn sabab bï a moc. Ke cïn sabab. Ke cïn sabab kulu kulu. Ai. Because kë cï rɔt looi, aa kawajat ke cï këde looi ke abï ke lueel thuɔŋden. And that is why I am saying, when you speak a language, you are speaking a culture. Na ye thoŋ Muɔnyjäŋ, raan cï thiëk, tik buɔt karou. Ye cɔl ke kënë thoŋ Muɔnyjäŋ. Na jak, ajak, ku ajak, ajak, ku ajak, ajak kɔc, ku ajak wëu, ku ajak ŋɔ̈k. Ee raan thiëëc tik buɔt karou. Deŋ Majök, Deŋ Kuɔl Arok, ë thiëëc tik buɔt karou ku thiërdhïc. Tik buɔt karou ku thiërdhïc. Ala ke fak yen, yen ka dhiëëth, ke ŋic tɔŋ acie yen, acie këdu. So, Facebook should be used objectively. And then, acï lui created for destruction. You can criticize. Lakin loi criticism, nu ke criticism wɔ, lakin loi bu ŋɛk la kony thïn. Masalan, të lueel yïn ë la tɛ̈ ye wɛ̈ɛ̈k acï luɔi kuɔc looi, ku lɛ̈k ɛn lon cä kuɔc looi, ke ye lon kënë cɔk alɔn cä ben lɛ̈k yïn, ka bï lui hawal ku ba waar en situation cä kuɔc looi. Lakin na lɔ looi ke destruction, ku cɔk alɔn kɛn këdu bɛ̈ɛ̈r. Aköl, ka ya gäi shabab thii cï wek kä. Ai gäi këdɛ̈ nɛn nyïïr bɛ̈n cï rɔt kä, nyïïr kɔ̈k cï thou jam akaarou, ku anyïïr ku cï wek kä. Anyïïr cï la läŋ la cït kä kä. Wala akëc mën ke ba läŋ nyïïr. Wala nyïïr ka dɛ̈ läŋ ya thiäär ku bɛ̈t, nyan cï dït bɛ̈n. Bas amiɛt cï ka ca, amiɛt cï acï la Facebook yic. Abäk yök, tɛ̈n luɔi bas en bï wek ke yök thïn. Na cït ke Facebook yic, ka cï bï yök. Acɔl yïn tuc en hi, ke cï lek yïn, ke cï lek yïn hi. So, well, shabab, we need to be very careful, ya jama. Bisa, cï muɔny Bahr el Ghazal. Cï la keny, na le la keny, ke la rɔm luɛɛk ke rïny thii. Acï la ya luɛɛk ke rïny thii, rïny thii cï wek këlä, parak pol. Go miëth jal thaar, ku jal gäi ke. Miëth la ŋic, muɔt dan thɛɛr kën, muɔt cï riɛl. En jal thaar, ku jal jat ke mïïm. Raan wën bï moc de määth, ku jal aa raan wën rïny thii. Ke rïny thii la thïn bï rïny aa rɔt kual, ee ye kual. Ee kun ye ŋuany, ku le ku tiëŋ ke rïny le buɔt këdäŋ kɔ̈u. Le buɔt ë kun kɔ̈u ku cuɛ̈ɛ̈r. Rin aa këdï aa dhiëc röt ëtëm. Ku ke thöl ëbën na jɔl döŋ tök. Ka jɔl lɛ̈k monydït kënë, ke töŋ kënë, cɔk jal cal cam, go monydït lɔ cï mïth rïïu. Monydït guöp, yani, monydït guöp cak riɔ̈ɔ̈c lɔ̈u cït kënë, rïïu thii kuc käŋ cït kënë. Jɔl rëër, na le ka la lɔɔr, ke nyan monydït le yök ku le thut, yök cï nön ke cï lɛɛŋ ke cït nyïïrkä. Wa ye le thut. Wek thut thut ku bï raan a gɔ̈k ke raanë, kuɔŋ kuɔŋdan nɔŋ, bäk ben kuc anyaai, leŋ kɔc ke piŋ. Ku jɔl rɔt jɔt ke le thiaak en nyan wën, jɔl bɛ̈n ke weŋ thërtem, kën wok Bahr el Ghazal tɛ̈n, të cï raan weŋ thërtem bɛ̈ɛ̈i, ake ye kuany yic, kuat yic baai ëbën, ke weŋ dït, weŋ kï cï raan bɛ̈ɛ̈i cie weŋ puɔ̈th. Këdun ë wek ɣer buɔɔt kënë buɔɔt karou, këdun kën kën ta. Nyan weŋ thɛɛr bɛ̈t bɛ̈ɛ̈i, nyan luel cï rɔ kec kënë, en thɛɛr bɛ̈t jal bɛ̈ɛ̈i. Na ben cuɔl apɛi, ke ben cuɔl go cït nyande. Cuɔl anik nik. Na le wek bɛ̈ɛ̈i, go monydït, go kuec ku le raan kën nyande cï thiaak. Go mäth ke lueel, ë jal cï thiaak këdë ba ke pɛ̈n wok. Go le, ke raan kënë cï wok rɔm luɛɛk wäär wei, na apan cɔl aguɔɔk ke le rɔm ke luɛɛk wei. Akë bɛ lueel cï rɔm luɛɛk cï bï looi. Le wai rɔm luɛɛk wei man wäär. Naŋ lueel ke le wai rɔm luɛɛk wei, wai thok wei, ke cï nyande thiaak wai rɔm luɛɛk wäär wei. Ala la tïŋ. Go wët thiin nyaai, ku lɔ lɛ̈k en, wek yïn rɔm maŋ ŋadiɛ̈, wek monydït. Ku rɛ̈k, la ke kuc lɔ en monydït, kënë bɛ̈n a wun nyam. Ënë monydït cï rɔm wei luɛɛk pan cɔl aguɔɔk. Ëna la miëth bɛ̈ɛ̈i tënë wok, ka kual rum bën, ke thöl bën. Ëna yen kë cï man en ke cï a yic. Ka yen wok kɔc cï dhil yïïr. Wa kɔc tïŋ, en kë lɔɔr cï ya lɔ adiɛɛr mën thïn lɔɔr de cɔl Facebook. So raan acï tïŋ raan cï lat, ke nyiɛnde cuɔt ëthiɔ̈k, cɔl lɔ be riɛn ke cï ke riɛn ke nyiɛnde cuɔt, you zoom it closer. Ashan ba ŋic yen, ba face, ba ŋic apath. It's not to retaliate. Ana kööl ë lueel ba ke yök nyandu tɛ̈n, ku le ke jal nyandu yï piath ke bɔ̈ ke lɛ̈k ruai rɔm lɛ̈k yï ruai. Ë luak ë lui wek jal ariääc wek, wek shabab. Yïn aba ke kun a looi at your own risk, ke luɔi ke. So wek, wek Bor community, wek acie kɔc maan, na wek kɔc maan, wek ë kë bɛ̈n. Ku rɛ̈ɛ̈r kë bɛ̈n kulukulu. Rin ŋö? Ë jɔl ɛn ë conclusion about Bor. Ka nyïïr ka rin Bor ë ka kaŋ puɔl, në man ba guɔ ŋic nu, tɔŋ ë jɔl bɛ̈n. Të leŋ raan thɔ̈r ke community, ka nyïïr ka rin cï mit dhiëëth tënɛn, ka ke nyïïr Bor, ka ke kaŋ puɔl, nyin Aŋakuei ku jɔl a nyin Awulian. Apal ke. Ɛn kë lueel, ku atïŋ la thïn ba ya dhuk thïn raan rot anhiar. Ku ihtimal bï ya diäk ë ŋa ŋic en. Na cɔk aa kë cän jɔm wo diööc akuec yɛn ke wɛ̈tdun. Lakin aköl dɛn ya yök, ka bɛn thiaak. Lakin this time, ɛn jɛl bɛ̈n këlä, lɔŋ dït Bor South, lɔŋ dït tɔ̈ bɔ̈, ba cïn Bor nyaŋ piny, Bor Town, kï bɔ̈ lɔŋ dït lɔŋ këlä. Në den cɔl cuɛi kër kën, en jɔl ɛn bɛ̈n la thïn. Nya wän ka yök thïn. Nya ka yök thïn. Nya wän ka yök, raan la yök ka ba lɛ̈k wek. So wek, ee fursa ba lɛ̈k wek lɔn adä, ka cath fi Facebook, ku ë bɛ̈n buk nɔm wäär kööl ɣɔn thëëi, ë bɛ̈n ë wät kënë ke töŋ wäär të kaŋ dhɔl kën. Ka cie ɛn ɛn këdiɛ̈. Language acie language diɛ̈. Na lëŋ kɔc ke my readers, they could understand my language. Cɔk alɔ liu riɛn cië. Bï riɛn cië bïk liu këdäŋ, ba gɔ̈t röt path ke cïn yï rin. Ka lëk ŋic language atɛ̈ny wɛ̈k kën. Because style kën language raan, ee ŋic. Acie kuan kë cath path en bï ala yök, ku jɔt ke bï a yiëk raan. Kënë, awïc ba lɛ̈k wek ba ŋic, ku ë nyaai ke opportunity, ba bɛ̈n ë lɛ̈k wek ya köl ba ŋic. Wo kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n, wo kɔc Barkadhal wal yïk apɛi, Madam Adau kan, Adan Atem Majɔk. And by the way, atɔ̈ Adan Atem Majɔk, ë nyan Sultan Atem Majɔk ëbɛ̈n, ë Tuic ë Tuic. Okay? So wek aa mïth bäny ke aa ke cɔɔl bäk ke bɛ̈i. Tën wek. Ashan ke tɛ̈dë lëkë bäk bɛ̈n yök, ke bï lɛ̈k wek, ke ye löŋ. Because man Sultan, ë löŋ aa ye ke ŋic, tɛ̈n cɔk alɔn. Cï wun guɔ thou badri, ka wun naan ken alok anyuc ke yen bï a lɛ̈k yen de dhäk. Wun ŋö kënë ye looi wäär. En kë yök man bä la ba paandït tɛ̈n, ɛn Sultan baai de Tuic. Because ɛn luɔk looi, ka luɔk cie ɛn. Të le en teŋ jɔl ɛn, ke la ba lɛ̈k en päl piny, because raan luɔk looi cie bɛ̈n luɔk. So ɛn cie luɔk en ɛn. Because ɛn luɔk looi. Kɔc cï wääc, ɛn ka yɔ̈ɔ̈k lek, dhuk ka ciɛɛŋ yic. Then, kɔc yï man wën rɛɛc, ku jɔl a nyïïr wäär tɛ̈n, a nyïïrkä. Ka kun aa cɔk aa la luɛk luɛk abɔ̈ piny, ka wäär. Ë cuk lueel tɛ̈n ken 10 million wäär. Aba bɛ̈i in the next few days, ku aba tɔ̈u thar de dhonum tɛ̈n, raan cɔl Anuɔl Deŋ, Maulana Anuɔl Deŋ, aba lɛ̈k en bï a yen jɔt keek, bï ya ɣɛn bï a cök, ku jɔl ku bɛ̈n wei yen. Raan cɔl Alɛk Mambir, yïn bä wiëc 2 million cït mac from my own. Ë cïn 2 million käŋ, akec yïn, akec cɔl akec tën week, we are area of C. Akec. Na lɛ̈k akec, ke wek abï area of C. Because Bor area of C, cï man Kuɔl Atem, ë ka cɔl ke Kuɔl Atem Apai. Wal wek kuec man C. Ma kënë ka cɔl Apac bäth, Apac dan de rin wariɔu. En akei, akei en bäk thiëëc, akei. Ee yïn bï thiëëc in the next few coming days. Ku ba wëu ke ba ke bɛ̈i tën Mamidi. Ku ɛn, ɛn bï thou tën wek ëbën, wek kak wek aca lu invited bäk bɛ̈n, ashan bï nuɔm dït bï dhuk tëde, because I'm still mourning. Ku ɛn la gup kë cï dhiëëu. So na yï wën tɛ̈n wën dhiëër kɔc tɛ̈n, adhiëëu ɛn diɛt jau because I had wanted to dance with them. Awïc ba diɛt ke wek wën. Lakin acïn tariga lɛ, cïn të lɛ ba luɔi yen. Rin apuɔ̈u diëër ë tɔ̈ thïn, lakin acï guöp acï gam. Can ku bä rɔt jɔt bä lɔ diɛl. Ka wek wɛ̈ɛ̈t alë, akeny Biöör bï jal lɔ gam, baden bï lɔ thiöök. Na la rɔt jɔt tɛ̈n, kɛn bï jal jal bä lɔ, bä dhuk baai, rin kɔc tit ɛn baai, rin kɔc ɛn nin cït akɔ̈l kën. Na luɛl, cï la luɔi wën ë nhiak. Ku ɛn jal dhuk nɔm, ɛn kɔc cï bɛ lɔ tënë ɛn kat cök tëtui fi Munuki, bä ke bɛn a tïŋ tënë cï path bï raan bɛ̈n a yök ke liu baai, kɛn bï jäl mïthiinë. Ka wek Bor community, wek aca leec, cakë ke ciɛɛŋdun, duɔ̈kkë ciɛɛŋdun waric, lëŋ a wïc en, ke mɛt en wek. Na cï wïc, ke cïn të lui wek. Ku ya wär wën ëthïn, you are there to stay. Cïn të lui wek. Ku kë thiin ë cak thiin ke lueel. Ago Bor, go Bor, go Bor. Ma yen aslan, ë Muɔnyjäŋ bas en wïc akëde cɔl farak tasit. This is a divide and rule policy. Agɔn thiɔ̈k acie yïn agɔn tui. Bɛ kaŋ lɛ̈k wek tën wäär, cä lɛ̈k wek week, na Bahr el Ghazal ë cɔl kɔc cuɔt thar keek ë thiɔ̈k tën. Ŋö dɛ lɛ̈k wek bï a duɔm diöp ë wek amɛc thïn. Bäk amɛc, bäk pan rɛ̈ɛ̈r thïn pan cɔl Wɔŋ Wɛ̈kdït. Wɔŋ Wɛ̈kdït ë Wɔŋ Buɔɔr bï ke jɔt bï Madiŋ Awul ë tui. Bï a tën ë wek thïn. Na cäk ke cɔl Bor, ke cäk ke cɔl Bor, ma wɛ̈t bï rëër thïn ke Madiŋ Awul ke Bor. Cä le wään la ye kɔc lɔ këlë, ka thiɔ̈k, wek aa ye bɛ̈n ku la gut nïïm kɔc wën ye kɔc man Muɔnyjäŋ, ku kɔc guɔ röör ke week, ee guɔ cä lɛ̈k week. Ku na raan man week Bahr el Ghazal kën ke liu. Akuma Kiir Mayardit, akuma cïn raan mɛɛn fi Junub, lanu ata fi masuliya bï kuat raan bɛ̈n, bï pol ke tɔ̈ thïn, bï yakul këde yom independent da. Ku këde cïn ŋiɛc bï choose apɛi, yen raan cɔl Mamir. Bï ya yom independent, the 11th anniversary kën independent Junub Sudan, bï ya lɔ chosen, ke yen yom looi celebration. Yen yom Junub Sudan mat nɔm Kiir kën. Agut kɔc opposition, they were celebrating today. Because we are all South Sudanese, regardless of background bï wok thïn. Ka wek lak tueŋ ke luɔi, ku jal ya tɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, abuk cuat tueŋ wek kë wak kɔc Yecu. Lakin atɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r aba cɔl mɛt ë cin thïn ya buk kony rin, because raan bɛ̈n peace. A peace ë mïc ka, ka peace ë wak yök through Jesus, ku jal atɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r together. Thank you. God bless you. DJ. Protocol aca lek observe. The guest of the day, nyankɛida Mary Akec, the chief guest, Honorable Ateny Wek Ateny, ku jɔl ya other guest. Paan Bor Cultural Group cï bɛ̈n, Old School ku Ciɛɛŋ Määr, märkuɔ aake cï bɛ̈n në diäär ke köör, lakin aa jäl ku aŋot ke mäth kek në nyinden yic. Raan ëbɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th, ku raan ëbɛ̈n aca loor. Në ye köölë, ke jamdiɛ̈ aba gɔl by saying Happy Independence Days to everyone. Acak tïŋ alam South Sudan kë ciɛɛŋ tën. I'm a proud South Sudanese lady. Acan zaman acï thök, acïn këdït buk lueel, wël kuɔ abï liu wɔ nyïïr ke Sukar Jale. Ayï pan cɔl Deŋ Ajaŋ lueel piɔ̈u acie miɛt kim të cïn yɛc miëth, an cï dɔc ben miɛt dul thadhoro, an cï cɔk acïn wël juëc bäk a lueel wël cä abï liɛr ëtïc. Kë tueŋ, Alɛm Amir, yen ka lecku, Alɛm Amir, yïn cuku lec arëët ë dïïtë, ku wɔ nyïïr ke Sukar Jale, në kë cïn wɔ ba kuɔ̈n nɔm në ye köölë, në launching of your album. Something very good, ë cï baai ba män nɔm, ku wɔ cï bɛ puɔl, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr, ku one of the important days, so kënë aye ku nhiaar arëtic. Dhɛŋ rou, akɔɔr ku buk lueel congratulation, my nephew aca welcome. Tiŋdu acï dhïth wäär wɔ cath ëtök, guɔ lueel bï meth cä, guɔ lueel meth abï jɔ cä miäkdu. So, na lɔk meth cä lë, ka ba jɔ cä kë. Aye mɛn, ke bɛ̈ny Ateny Wek, Ateny abï jam, so, ɛn bï gift cä, abä ke gɔl në Ateny Wek, ku jɔl ya kɔc kɔ̈k abï jɔ ba lɔ bɛ̈n ciëën. Wek baai acïn kë dït ba lueel, amit piɔ̈u arëtic dït, acan jɔ raan ëbɛ̈n ca tïŋ, aye cï kɔc ëtɛ̈n ke tïŋ, ku kɔc cä ke ba tïŋ ye kööl cï Mama Adama thiäŋ, Mama Adama thiäŋ ya tïŋ wäär Kampala, lakin aca ba nhiaar ye kööl can ba tïŋ, because anɔŋ raan ë nhiaar we baai, anɔŋ raan ë nhiaar jam, ku anɔŋ raan ë nhiaar luɔi, lakin anɔŋ raan wën ë cɔl role model because of käken ye ke looi. When I was young, kan ŋoot wäär primary school, acï ba thök high school in Kampala. Aya nhiaar aya le, by the way, nyïïr Katiba Banat, acie just Katiba Banat, but anɔŋ uniqueness, ku uniqueness den ayen wɔ ke nhiaar some of us, bï nɛn ke piɛth yuk looi ka cït kaken, ka I think yen ke tum reason why can kony wën ë ŋic ëköölë. Honorable Ateny Wek Ateny, nyïïr ke Sukar Jale abï yen gift thïn koor, lakin abï Nhialic abï juakɔ. Yen wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, yïn kɔc wën wɔɔk tëwën, ë kööl ɣɔn kë Emmanuel ë yïn ë tɔ̈ tënë, yïn cï ba tɔ̈ ëkööl, ku kënë ye nyuɔɔth that anɔŋ unity ë kaam yï Bor ke Barkazal ku ŋɔɔk. So ke wɔ ye Jiëŋ. So kënë ayen wɔ ke nhiaar, ku kööl dɛ̈ nɔm de buk ba looi kë cït kënë. Ee yen a, acïn mïthkëla. Kööl dɛ̈ nɔm ku buk ba looi kë cït kënë, ke yïn ŋoot ku yïku nhiaar buk yïn ba tïŋ. Ë ya dɛ̈ kë bïn cï luaak tïŋ buk yen one of the Sukar Jale ladies, acan bï ya one of diäärku, aca lel nɔŋ nyan Awulian, aca lel nɔŋ nyan Aŋakuɛth. Nya bï yïn I was expecting ba lueel anɔŋ nyan Sukar Jale, because cïn nyan cä nhiaar ku luaak cïn bɛ̈n. Bï ba jɔ nyuɔ̈th nya. Thank you. Thank you. AJ. Microphone ja yɔ wor. So, park bai, fadal. Shukran khalis. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek, wek kɔc cï guëër. Although kɔc acï wɛɛr wei, zaman acï lɔ, cï raan gäk, kööl ë kööl ë yic. Raan ëbën anɔŋ commitments. But wek ca ke leec në kë cï wek bɛ̈n ye lon yic. This launching kënë Alɛŋ Mamir. Aca leec arëët në kë cïn en wo piɔ̈ɔ̈ny wo paan ë Biöör Aguer. Ee panan të wën cï ku yök, cï wɛ̈t ke Biöör Aguer ëbɛ̈n cï ke piɔ̈ɔ̈ny. Abï Mayɔm Biöör aber yic ku lueel ë Mayɔm agut akuɛɛi. Go ja lueel aka kuany tök en agur Mayɔm. So, aca kuɛɛi kedhie. Mayɔm gut akuɛɛi ka ke wën tɔ̈ tënë, wën diɛ̈. Ee my elder. En ënë is my life, is everything to me. So na ye raan cie piɔ̈ɔ̈ny ka cä yök, yïn cä deer yïn raan, yïn alɛ Mamir yïn cä leec arëët. First of all, kë bän kɔn jam, ee bɛ̈nda ke nyïïr ke first class, kɔ̈k ke tï ya kɔ̈u, ku kɔ̈k aa rɛ̈ɛ̈r ëtëtï. Ada Mathiaŋ Diŋ Duɔɔt, ee nyan kai. Yïn cä leec arëët Mathiaŋdït, ke cïn a tɛ̈ɛ̈n. Ku we nyïïr thii tɔ̈ ciëën ëtëtï, we cä ke muɔɔth ëbɛ̈n. Nyïïr ke wäl en ke atɔ̈ ciëën tënë, Safa Hassan ku Raja Hassan, atɔ̈ ciëën ëtën. We cä ke leec nyïïr kë cï we bɛ̈n, bäk bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ë akɔ̈u aya. Ku mäthke kedhie atɔ̈ wë tënë, Akeny Deŋ, comrades, yïn tɔ̈ ciëën ëtënë. Akeny Deŋ ee mäthdiɛ̈, min ke wo ye mïth, ke wo tɔ̈ fi medan. Ee my colleagues fi Commando 2. Ana jesh Ahmer aya. Ku ɣɛn ana katiba banat ëyadäŋ. So, aa käkɔ̈u wɔdhie. Paan ë Junub, wään en bï en bei thɛɛr yen, aa thɛɛr ë raandït ku meth tik, ku mɛnh thiin koor. Yen acïn bɛ̈n aba ëköölë, ku acä ke piŋ wën, ke atɛ̈ny ë wɛ̈ɛ̈k atɛ̈ny. Acïn paan ë bɛ̈n bei ke cïn kɔc, ba e bɛ̈n bei ke cï lueel ë kɔc. Acï kɔc ke cök mat thïn ëbɛ̈n, acïn monydït cï dhiɔp, ku daidït cï dhiɔp, ku rɛ̈pke, ku gɛm keek, ke ɣɔn ë cɔl dec, aye Jiëŋda cɔl dec. Ë ɣɔnë, yen acï ke bɛ riɛl, cï ke ye yök, acan caab ë Junub ëbɛ̈n akääc në kë ye cɔl luɛl ë baai kɔ̈u. Yen acï wo bɛ̈n naŋ independent. So köölë, ee kööl awodhie, wo kɔc ɣɔn. Go ya raan ë kën ë dïïr të ɣɔn cï lɔ, ku raan cï lɔ, ee tök en ë looi ku acï kɔc affected kedhie. So we cä ke leec në guiir cï we guiir, ku köölë Independent Day. So, wën atɛ̈ny wɛ̈ɛ̈k acï kɔc röt jɔɔr, ë kërë kɔ̈ɔ̈c riäŋ ë tiiŋde. Ku ka ya lueel ade wo nyɔk röt ë jöt, acan ë riäŋ ë kɔc cï riääk, ë zaman ë thar ë baai wään cï baai thɔ̈ɔ̈r, ku yen ee kë kɛɛc wo kööl wo kääc atiip keni. So jɔtku röt, jɔtku röt keek, they don't even deserve 1 minute. They deserve more, but the time, ka ye wo ke yen zaman koor. Fadhal nyucku. Buk la barnamij, nyïïr ke first class. We cä ke leec arëët, në we cï we awɛɛc, ku bï cï we abɛ̈i tënë. Ku märkiɛ acï bɛ̈n wën, wën ë lueel aköör abɔ̈, go lueel yeŋö ë cɔl köör. Ee, aköör acie tïŋ ke köör ala ben acieŋ, ka cien diäär. So, diäär ke köör awën cï bɛ̈n, aca kek muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. An mit piɔ̈u në kë cï kek invitation, cï ke ye piŋ, ku bï ke cök en kedhie. Acie kɔc döŋ wei. Ku we wɛ̈ɛ̈r thii kööl dɛ̈ nhiaar de ke luɔikë, ke we yak nyin tiit ke diäär ka kɔc ë kɔc kɔ̈th arëtic. Ku acïn occasion tök bï we ke miss thïn, ku we cä ke leec invitation dun, acïn raan ëbɛ̈n acï yök. Ya wëda, atɛ̈ny wɛ̈ɛ̈k atɛ̈ny, acï bɛ̈n wën ka cä ke tïŋ. Raan wën kën bɛ̈n cï Deŋ Athoi, de riääk cie yök, wo kääc yen, mishkila cï en yööc. So, Deŋ Athoi tëden tɔ̈ en thïn, ben piŋ, ku wo wodhia, wo kääc yen. Malesh, kë cï rɔt looi ya. And condolence kaman, la atɛ̈ny wɛ̈ɛ̈k atɛ̈ny, ë riäŋ cïn ë tïŋde, cie riääk, man ë mïthkë. Buk bɛ̈n cïn acän piny acï cuɔl. Raan cï döŋ ciëën cä kan a guest of honor, acïn wël ë döŋ kënë yen. Wël aya tɔ̈ ke cï ke lueel, acï ke thöl. Raan ëbɛ̈n ye raan cï lɛc nɔm, ka cï lɛc nɔm wën. But ɣɛn, miɛt piɔ̈ndiɛ̈ adït arëtic. Ɣɛn mit piɔ̈u arëët. Ɣɛn cï piɔ̈ɔ̈ny, paanda cï piɔ̈ɔ̈ny, ku ɣɛn cï bɛ cɔɔl, wa bɛ a guest of honor. Ee kë rilic arëtic. So we wut aŋɔ̈ɔ̈dï, ë kënë adhut tëde week. Raan töŋdun, ye meth, ye mɛnh moc, wala ye mɛnh thith, wala ye raan cï dït en cï piɔ̈ɔ̈ny, ë ke la dhuk wur. ee kë wur kënë, kë kääc an thïn, na le rac alë, ee ka cï riääk ke ye kërë wut. Ku na le piath, ee ka cä tïŋ ke ye kërë wunda. Ku jɔl aa kɔc cï wo bɛ̈ɛ̈i të thööny cït kënë. Amanë, nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈ ee adï nyɔŋ ë wël. Ku ka ya nhiaar acän buk rɔ̈m wën ke piny ŋoot ke ye këdäŋ ke piny ɣer ke kɔcken puɔ̈u, man an jɔl ye jam ke jur cï jäl. But acïn kënë. Tënë ɣɛn, nhiɛɛr piɔ̈ndiɛ̈ aba juak yic. Ë tïŋ cän shabab, cän ë tïŋ wën ë tënë, this big unity yen akɔɔr Junub Sudan. Acïn dɛ̈ŋ yen kɔɔr bï paan ë Junub ë bï kɔc ke yic amar. Ku kë ya tïŋ number one, ee yen en kënë diɛɛr, yen ke kë wën lëu bï unity ku jɔl a salam bï bɛ̈ɛ̈i paan ë Junub. Acïn dɛ̈ŋ lëu bï kɔc maar yic ë man cït ë kënë. Wok wodhie të tɔ̈u wok, wo thok ë jur kɔ̈k ëbën. Ai juɔ̈ɔ̈r cï mat, ku ka cï piɔ̈ɔ̈th mat. Ku yen ayan kë ye cɔl ciɛɛŋ määth, yen ayan anhiaar. Acän ciɛɛŋ määth, ciɛɛŋ määth. Yen akɔɔr bï raan ëbën bï dɔm, ku ben aa pïïr tëden tɔ̈ ɛn thïn, ba ya cieŋ wä raan thiɔ̈k ke yïn ë määth, ye cieŋ wä raan mɛi dɛ̈ŋ ë määth. Acän yen cieŋ ë tiɛɛl acïn të le rin wo thïn. Ku na cieŋ ku ke ɛn aŋɛk, ku ya ŋɛk wo cï yɔ̈ɔ̈k, ke cït ëtënë luɔi ɛn, ku cak luɔi wunda. Nyïïr ke Thukar Jɛlɛ, we cak leec arëtic. Wëë tɔ̈ kɔckun ku cal ke wook. Ku luɔi dïït wën cï we wo loor, acie bï piɔlic. Ku yen acï deŋ ayic tek ëlä acän yen bï ciɛɛŋ määth. Ku Thukar Jɛlɛ bï ke ya enjoy kë cï maar bï ke looi ëköölë. Fananin awën cï guiir ëbën, aca ke leec në kë cï ke time den cï ke jɔt ke wook, ku kën ke lɔ ë käk awën looi ke yiic. Up to now, kɔc aa tɔ̈ fi celebration. But aca ke lueel ë kënë, ee köölda, ku ka buk looi, ku kɔ̈k ka buk ke pɔ̈l. Ai ka kun ke dhia ye we cï ke invited aya, but aca ke dhil them ba ke kɔ̈ɔ̈c ë kë ca ke gɔl yic. So, ɣɛn acï dï dït bɛ̈n ɣet thïn. Kɔc cï guiir ëbën aya lueel mat të we cin bï raan muɔɔth raan tɔ̈ ye lɔ̈ɔ̈m acän ɣɛn aya nhiaar ba we la muɔɔth wedhie. Piɔ̈ndiɛ̈ tɔ̈ rëër we thïn wedhie, please, math kë röt agut cï mɛi dɛ̈n acï të mɛi tï, të cï we ya piŋ röl. Ku dual en ke pïïr. Të ya yɔ̈ɔ̈k en ë pïïrdiɛ̈, bï ɣɔn kɛɛc wo ye mïth, kë cä wo jɔ pïïr, ee bï raan aa rëër, ke raan cï ruääi ke yen ku yek röt piŋ. Ɣɔn tɔ̈ wok medanic, wo ke ye mïth, but wok aa ke nhiaar röt, ŋɛk aa ye ŋɛk tïŋ cï mɛn kënë. Acïn raan ë ye cieŋ de yetök. Ku acïn raan lëu bï raan dït dëër yenɔm. Aliu, aa ka cï ke tïŋ ë nïn kë. Dɛ̈ŋ ba juaar thïn, kë ye looi tënë të wën ye thukul yic. Aya tïŋ acï ya reforming so many youth. Agut cï ka wään ye ke cɔl niggas around tënë gang. Ë cath ë tënë around. Acath ë bɛ dɔc tïŋ acï pïïr ë ka cï mɛr weyiic. Ku ke lon ya ke looi. Ee ke bɛ̈n ku jɔ ke daai ë lɔ̈ɔ̈r kɔ̈u tënë, kul yom. Amiäk ke la lɔ̈ɔ̈r ku diëër ka ya ke tïŋ wën ke cuaŋ ë tënë ke gaai keek ë käkä, lëkë na bï röt cɔ̈u piny. Jëkë keek ë kuɛny bei ya ke cä diëër. Ku ye lueel ye yï kuur riny ëlë, ku ye looi ëlë, yen abï ŋic në aköl. Ku dam ke bï aa raandun aya. Ke kɔckë acä ke keek mai, të cï ŋɛk paanden waan ke cï kuɔ̈c cil, ke lueel acäär abï la piɔ̈ɔ̈c. So na cä ke bɛ̈n dɔm ë cäär yic ku piööcë keek, ke ka kɔc ke kööl dɛ̈ŋ acïn raan rac ke cï dhiëëth, ke ye raan. Raan ee raan, ku yak ke tïŋ aya, ke kɔc nɔm ke bï ke kony ë kööl dɛ̈ŋ acïn raan useless ke human being. Ënë ee kë bä mal thïn kënë. Ka zaman da cï lɔ, akɔ̈l acï lɔ. Ku man cï lɔ, aba lueel ë an abï ya ending shortly. Ë wël diäk, acan en wël ku bek juëc aka bel apial, ku wël acï ke thöl wën ayan jɔ kuaŋ kuaŋ. Yak ya wo ya piɛth an cie raan ku jam ë këdäŋ en acï wël thöl tëdï. Amanë, aba lueel, dhukku röt piny wodhie, ku lokku wo ye mïth ke Junub Sudan. Ku kɛɛcku Baba da Kiir Mayardit, President of the nation, Republic of South Sudan, en ke raan töŋ nɔŋ wëi wëi wo keek ëtënë. Acï dɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈i, acï unity acï bɛ̈i, en ke kɛɛc wok ë Juba tënë. Adhaaŋ dït wään aye thaai cït kënë, ade raan acï be tɔ̈ cerkat ëmën. Cï pïïr raan en, Ë ka cï raan bï rëër ë cerkat ë zaman cï ke tääu an tënë. Adï an ye guɔ nin paan dɛ̈ɛ̈r raan ruääi ke ya tënë ca be kubri teem tien të wään. Ku manë, cɛɛr acï lääu. Aye raan acath tëde lem thïn, adukɛn aye rur, luɔi man agut yï thaar en wakɔ̈u. Acïn kënë kɔc riääc. Kë yï kɔc riääc ee ya yïn ku ɣɛn wo tï röt, adu ee yïn ku ke ɣɛn. Na mɛ̈r ku kueku tök looi, ke ka cïn adun tɔ̈ paan Junub. Adun wään en ca kɔc kɛɛc wei ke ye mïth acï döŋ zaman cï mɛɛr ë run ke 12 man, ke cuk bɛ tïŋ guɔ̈p ake ka cï dukɛ̈ɛ̈r lieu tënë, yeŋö luɔikë. So, ɣɛn, an bï mɔl ëtënë, ku ba lɔ ka thiën ke miɛt ë piɔ̈u yiic. Ɣɛn, an cï group aca ke tïŋ ke juëc arëtic, ku ka kɛn ke capture apiɛth. But an cï old school aca tïŋ, ku an cï ciɛɛŋ määth aca tïŋ, ku an cï sukar jële aca tïŋ, ku an cï fananin aca ke tïŋ. Akuɔc na de group tɔ̈u group kɔ̈u, ke ken bɛ̈n nhial wën, aka ca lë bï ja bɛ̈n ŋic yen kënë. Ke wo bï bɛ̈n ë thök, ke ka ya lueel support diɛ̈, tënë Alɛm Amir, Alɛm Amir. Kë tueŋ ë ya ciɛɛŋ, ciɛɛŋdun, ciɛɛŋ en wën raan, wala ciɛɛŋ wek kɔc, wek community, yen ke kan a first support. Acan bï ku bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ëlë manë, ee ya ciɛɛŋ en ë kɔc kɔn bɛ̈i. Acie kë bï raan bɛ̈n yök. Kɔc kɔ̈k aa lë bï raan ke cï bɔ̈ ku lueel, acïn kë tɔ̈ kënë ɛn, yeŋö jɔ adï, yeŋö ye wo gum wɛ̈ɛ̈t, wo ye kɔc cieŋ. Bä, ku bï ku looi, ku cï kërë mɛn kaida. Alɛm Amir, acï bɛ tɔ̈, ke ye family friend, yï nyan kaida, Adan Ajaŋ Agudiɔm, raan cieŋ kek ë Kenya tëwën. Ku ka cä dïïr ë ciɛɛŋ, aja man yen ë lueel ë ca jɔt, ca yiën ciɛɛŋ, tɛ̈n ë maat ke paan ë Biöör, ee cieŋ cï bɛ̈n bɛ yök Juba tënë wook. Ku kɔc cï cieŋ kënë yen first, ee raan cït Adan Ajaŋ Agudiɔm, Ajaŋ Abiöör, ë ka kɔc cï dɔ cieŋ, Alɛm Amir. Ku Alɛm Amir an cï attending some of occasion ke Nairobi, zaman wäär cï lɔ, kɛn an guɔ ya raan cï mɛr Juba. Ɛn manë, an cï mɛr Juba, ë cök ke dhiëth, paandiɛ̈ ëbɛ̈n, mïthkiɛ̈ ku ɣɛn, wo cieŋ ë Juba, min 2019. Wën ɛn ë lueel wën ë dɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈n, acan na ye të rac, eeŋö yan mïthkiɛ̈ bɛ̈i in risk? Adï ka cän, cïn kë ca rɔt nyɔ̈ɔ̈k ba mïthkiɛ̈ bɛ̈i, ba bɛ̈n aa kar wakɔ̈u ku aköl ku ba cï nin. But aya yök ë të lɔ yum paandun, ë paandun. Acï Jiëëŋ aa lueel, paandun, cuɛɛr yïn athou bei kï kaac, ku wun le ciɛm ë jö yïn. Acä ke tïŋ ye käŋ ë gum keek Kenya, wo gum arëtic. Ku na ca bɛ̈n paandun, acïn raan thiëc yï passport, acïn raan thiëc yïn support your document, acïn raan thiëc yïn house rent, acïn, yani, käc wec arëtic. Yïn ku röt raar, buku bɛ ya rëër ke wo lääu, ke wo dal. Yïn Alɛm Amir. Kë ba lueel, ë support diɛ̈, lɔŋ thiin is financial, kë thiin tɔ̈ kënë ɛn. Yen aba luɔi announce right now. Ɣɛn, yïn ca yiën 2000 dollar, ke Alɛm Amir, artist. Number two, Ciɛŋ Maat, Ciɛŋ Maat aca yiën 1000 dollar. Old School aca yiën 500, ku, no, Super Jele, Super Jele, Super Jele kënë 500. Fananin, Kɔm atɔ̈ tënë wɛ̈t kan akɔny yïn. Fananin, aca ke marriage 1000 dollar. Kënë kɔcken wën cï ke cɔɔl, fananin cï ke caal ë yecök. Acan acïn raan këde looi ëtök. Aya yɔ̈ɔ̈k looi ke mäthku, ku kɔckuɔn wën, ye wek aa guiɛɛr looi ëtök, ye wek ke rɔm. Këriëëc ëbën ë röm ade meth, miäk ka be yï cɔɔl, yen ë tëde. Nimra 2, aa nyïïr ke first class. Nyïïr ke first class acï 400 pound acï ke yök. Acï ke yiën akuma Alɛm Amir. Yen ke buku caal ëtënë. Ku kɔ̈k abï la tueŋ, Ë yï diɛɛr tɔ̈ we ruc tënë, në kɔc ke röt, wek ke röt jɔ nɔ̈k arëët. Acan yen wɛ̈t ke Biöör Aguer wën cä ke piɔɔny acï kɔc. Ade mïth aɣeer, ku kɔ̈k atɔ̈ aɣeer, ku yï wook ke cï ke kä. Ɛn ë kënë ɛn ë cɔl Marial Arual ë të tääŋ thïnë. Ku ɛn ë cɔl Akiyɔɔcdït, Mary Akiyɔɔc. Ai rin ke ëbën. Akiyɔɔc ë koonëda. Ɣɔn yen bï wook ŋɔɔk adɔ̈ŋ. Ai rin ke aya. Na kɔɔr ba cɔl Akiyɔɔc, yïn ë free. Kɔɔr ba cɔl Akei, yïn ë free. Cɔl Ameri, yïn ë free. Ye Marial Arual, yïn ë free. Ai diɛɛr, ai kakun ëbën. Ku ka ye rin lë bï wek ke ya cööt, të kɔɔr bï wo cööt. Ku ye yeth tënë, wo bï miɔɔr, abuku ja tɛɛr wa lɛm amir, aca lueel wën ka gut ku ateerë. Abuku gur ateerë, aya cɔl ateerë, man ku miɔɔr akën bɛ̈n ë tiiŋic. Yïn alɛm amir, yïn miɔɔr maŋök bï ateerë. So, abuku ja ɣɔɔc, bɛ̈i nundhu ku nundhi, ku buku jɔku gur ë jut ciɛlic, acan bï ya cɔl ateerë. Ake pending, e pending, riɔŋ. Thoŋ ë Jiëëŋ, ee riɔŋ kënë guɔ nɔ̈k, ku ka buku nɔ̈k ke teerë. Ku ɛn acä lɛɛn wäär alɛ, ɛn a Mariam ba jël anɔ̈k adï man. Go lueel ŋuaŋ abac, ba ŋuaŋ ku abuku jal athaak, ku adë lɛɛn ke bï riɛl ke ba buku jal tɛɛr, abï jël athöl ku aba jal ŋuaŋ. So yen miɔɔrdanë, abï dhiɛl tɔ̈u, ku kueer yic ke dhil nɔ̈k ayi zaman në miɔɔr cï ye guiir wala nɔ̈k miöör näk ke keek të ye luɔi thïn ë Jiëëŋ, ke ka bï rɔt looi. So ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë, acan wël acï rɔt thol wën thɛɛr. Ku ɛn acï bï dït ba lueel, Adam Athiɛŋ acï jam wën ku lueel, yï thiikë, abuk ke ya bɛ̈i. Buk ke ya bɛ̈i, gölë jëlë, buk ke ya ŋɔ̈ɔ̈r, buk ke ya piŋ röl, të ye ke jiɛɛm thïn. Acan yen na kën yï kɔn tïŋ dhadu, ë kë ye lueel wala kë ye looi, wo ye ke tïŋ cï ka tɔ̈ thiaanic, ku wo kɔc kɔ̈k tɔ̈u tëdan aya, ku we ke luɔi support tëdan tɔ̈u wo thïn. Don't hesitate, të cï raan cɔɔl, yïn cï piɔ̈u naŋ bä raan cɔɔl, kï cɔɔl raan. Ku na ka raan bï a yök, ke ke cï ke ka, ke kɔc yök ɛn tënë yen acie ɛn direct. Kɔc ke cï ke ka ya kɔ̈u, Adam Athiɛŋ atɔ̈ piny ëtënë. Acï raan ye yök direct. Yïn ë kɔn yök tëde raan dɛ̈, ku jɔ raan dɛ̈ ril jɔ bɛ̈n la bɛ̈i. Yen ee tëde. Akëc tëde yen acïn yï commission, ku na de yï commission, adï cï riɛl ëtök. Acan yen commission aye kɔn discuss, ku lueel yïn ŋa, ei, yöŋ ba bɛ̈n yök të lan ë bɛ̈i. Acan yen cie luɔi ë marketing, cie marketing ë looi, acan yen everything ë ya marketing. So, raan ëbën aca muɔ̈ɔ̈th, adun ë dääp ala nyan malë, yïn ca muɔ̈ɔ̈th kenë kɔc kuɔn cï bɛ̈n kenë yïn, tiŋ ë wän mäthëda, ku jɔl a mäthdu, aca ke muɔ̈ɔ̈th ciën ëtënë. Apiöl ë Kur Deŋ atɔ̈ ciën ëtënë, ku Akuany Ajäŋ Biöör atɔ̈ piny ëtënë. Deŋ Biöör atɔ̈ piny ëtënë, ku aa keek, aca ke welcome, acan keek aa kɔc ke bɔ̈ kenë ɛn. Aguën Mayɔm Biöör atɔ̈ ciën ëtënë, ku Adan Mayɔm Biöör atɔ̈ ciën ëtënë. Aa kɔc ke bɔ̈ kenë ɛn bun, ë ke kuëëth ɛn, wo nɔŋ wän mïthëda Maulana Dut. Maulana Dut atɔ̈ ciëën ëtënë. Ku anɔŋ my auntie elder, raan dït acie cɔl tueŋ aye caal ciëën. Ku anɔŋ our elder auntie Kuir Bul atɔ̈ ciëën ëtënë wën. Cï döŋ piny, yïn ë bɛ̈n acan bï tïŋ kamera nyin na ye nhial kë cï baai. Ba tueŋ. Lazim ba bɛ̈n kɔc we mïthku, kɔc ka wën bɔ̈ kenë ɛn, my comrade, Akeny Deŋ, Bar, Bakë, Nyira Kɛckɛ, Safa Hassan, Raja Hassan, Bakë. Yen, ke kuanden piath ke yen aye tïŋ. Kɔc kɔ̈k alëu bï ke la tueŋ ëtënë. Kööl de miäk, ke ka ŋiɛc ke raanë, acï piɔl ë ka na le bɛ̈n, ka wä bɛ bɛ̈n ke tïŋ nïït de wär ë tïŋë. Kɔc juëc arëët acï döŋ wei, ku wɛ̈t de occasion loi röt. Kɔc juëc arëët acï döŋ wei, në kë cï ke lui safar. Kɔc juëc arëët acï döŋ wei other commitments, acie ke wook ke ka, ka ca ke tïŋ ëtënë. Ee kɔc diääŋ cï bɛ̈n kenë ɛn ë zaman thiin cï ke lɔ, ë ɣän ka wën ke bï wo ke lɔ. Ku saa yen aja thɔn mïth akɛckiɛ̈. Saa apiɛth arëët acan bï kɔc dɔc aa gɔl. An, aa deŋ piɔ̈u wën arëët, an, akɔɔr bɛ̈n ë thaa 11. Acan bï ku dɔc thok wodhie, aguɔ ke lɔ diɛɛr bä ke piɔ̈ɔ̈th miɛt, acie ya jam en ye dït, ee pol en ke dït ë këriëëc yic. Na ye miäk kööl däŋ, ku kɔɔr bï raan a cɔɔl, ke cɔɔl ɛn, ke nɔŋ zaman bï we pol, acan anhiaar daai, ku anhiaar diëër arëët. Ku manë acï dhëëk guɔ, acan yen deŋ acï bɛ̈n, piny acï cuɔl wɔ göl ë thaa 4 wala ë thaa 3 man thiɔ̈u, ku acï kɔc daak. Ka na ye këdït wën arëët, ke rilic. Paan ë Biöör Aguer, muksuliya den, din awën cï ker, abï ya këden, abï ke lueel yen ɛn. Abï lueel yen ɛn bï ke we jɔ cɔɔl, ku ɛn wɔ lɛm amir, këda ka bï thök. Acan yen acï bï ku je gur cuɔny yic, bï ku gur acuɔny yic ye dït kiɛɛt ë kë ye alath. Amanë ë dinë aba tak yic alɛk acä cɔɔl, ku yen yïn aja bɛ cɔɔl ë, ba tïŋ të bïn ajɔl a luɔi thïn. Acan yen ke nyïïrkë akɔɔr ba ke la kɛ̈r ë dinë, ba kɛ̈r keek apiɛth. Ba kɛ̈r keek ë thoŋ Jiëëŋ bï riɛk ë piŋ, ku bï zaman bï tɔ̈ bï ke diɛɛr deet yic. Ku dinë aba dhiɛl jal lony, aba dhiɛl jal piɛɛr social media yic. Nyïïr, alɛɛc en acan wek ca cɔl keek wedhie. Acan bï we tïŋ ë ruur cï we ruur kënë ɛn ë zaman cït kënë. Mayɔm Biöör kïn, ke ye raandït wɔ yic ë general, hukuma yic, ku ke raandït fi community, ku ke raandït my family. En kïn acï bɛ̈n a committing ka kääc ëmën ke wook ëtënë, apiny acï cuɔl. Wok bï jäl, shukran alaikum. Alɛm amir ë käkä, aba ke jɔ dhiëëth rɛɛn ë ka wën ca ke lueel. Shukran lek. Bye bye. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Meleŋ de Dɔ̈ɔ̈r, wo cï bɛ̈n ë thök, acuk gɔl athiɛɛidu, ku athök athiɛɛidu. Ca wo pɔ̈u në riɛldïtdu, ku buk mat në kööl ca gam. Ca leec në deŋ piɛth ca tuöc wɔɔk, akën wo wɛɛr piny, ku acï wo yiɛ̈n athiɛɛi. Ke kakë ayok looi ke kakë dhëëŋ piny nɔm, ku ka ye wok ë dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i në kɛmkuɔ. Yen yïn ca leec, ku yïn ca nööm. Ŋäär wɔɔk, raan cath ë cök, raan cath ë riäi, ku yïn buk bɛ leec në thaŋ cï wo nïïm mat, në rin wär rin kedhie, rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Awädɛn tɔ̈ nhial. Rinkuɔ bï ya riëëu, cɔ cöŋdu cɔ bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔ looi në piny nɔm bï ciët piny nhial, ye wo miɔɔc në ye kööl buk ya cam. Ye wo puɔ̈l ë kärɛc kuɔ cï man ye wo kɔc ë kärɛc luɔi wo puɔ̈l, duɔ̈në wo kɛɛc them, ye wo luɔ̈ɔ̈n ë kërac, piɛŋ ë këdu, riɛl ë këdu, nɔɔm ë këdu athɛɛr, athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiɛɛr ë Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wo dhie athɛɛr. Amin. Lakën ë dɔ̈ɔ̈r wo bï nhial.